1, 2, 2, 2, 3, 3. Helo, noswaith dda, a chroeso i haclediad rhif 1, 2, 3. Croeso i 1, 2, 3. Haclediad 1, 2, 3. Nes i ddim meddwl y bit ma allan. Croeso i penod 123 o hoff podlediad tech sy'n sort of ddim really am tech rhagor, but sticiwch efo ni. Sean, ti fan hyn gyda Bryn? Hello. A Iestyn. Hello, Gnawn. Ni ydy'r rhaglediad. Dwi'n cymryd bod chi'n gwybod hyn, achos chi literally di clicio amdano fo yn eich podcast players. So, da chi'n gwybod mwy amdano show ma na gyda ni ar y stage yma. Mae'n awyr. Mae hi, da ni'n recordio hwn ar yr ail ar hugen o Fehefin, so technically mae heildro'r haf ar ddod, mae parti haf yr haglediad, mae'r tonau yn llarpio ein traed, mae'r pina coladas trwchus fel chwd yn dod allan o'r fridge, a mae Bryn mae Bryn yn dangos, da ni'n hyd yn oed wedi cyrraedd y bit am booze, a mae Bryn yn dangos tin o pina colada i fi right now. Croeso i'r haglediad. Da chi di methu ni gobeithio, ond da ni yma hefo gwerth mis arall o cynnwys i chi. Fydd Iestyn wedi rhoi chapter markers hyfryd, a fydd wedi ffeilio'r rough edges off. Gwch chi wrando ar hwn wrth y pwll, neu yn eich babell yn dwi'n bo, Roy Welsh? Dwi'n credu bod demograffig ni a demograffig Roy Welsh. Mae'n amser hwnnw eto. O, mi ddeith. Dwi'n teimlo fatha fod ti'n newydd ddod o'na. Oh my god. Mae Roy Welsh, rei, dwi yn really parchu am eithwyr Cymru. Dwi'n parchu'r diwylliant gwledig. Mae Roy Welsh yn fucking hardcore. A di o ddim i bawb. Nope. A dwi'n cofio... Not for the faint of heart. Not for the faint of cig. Not for the... Dwi'n wastad yn dod o'r Roy Welsh yn meddwl fel, mae mor annoying bod unrhyw un sydd yn vegan a unrhyw un sydd yn ameithi, mae yna rhyw assumption syth bin bod nhw'n mynd i cysau gilydd a bod pawb dyna dwi wedi neud o syth fewn i fel beth sy'n wrong ar y byd. Dwi'n mynd neud i chdi beth sy'n wrong efo. So the bloody vegans ma. Bloody ffarmwyr. Just bobl anyway, gwrando, ydych chi'n gallu deud da ni di gwachod ffilm eitha treisgar a blin y mis ma. Da ni'n gwachod ffilm wael bob mis, a dwi'n really teimlo dylen ni ddim. Dwi'n meddwl sa vegans o licio'r ffilm yma. O'n i ar y tiwb ar ffordd adra heno, da, ma fi'n edrych yn gweld. O'n i ar, a ma fi'n gwedrych, mae'n gweld yna hysbysebion ar hyd y tiwb, o'n i fatha, wrth y bod efo hysbyseb yna. A wy'n edrych yna fo, ac oedd o'n hysbysebu dog meat. Meat for dogs? Naci. Meat from dogs? A fi'n Mae fi'n edrych yna fo, na, dyna mae'n dweud, oce, mae fi'n edrych yna fo bach mwy fanwl. A be oedd oedd o'n dweud, mae hwn yn ffug, ond os bod... hysbyseb am butchers da ni di wneud i fyny yn pechu chi, be mi chi'n trio bod yn vegan? Fuck! Hey, ti'n gwybod be? Mae adverts yn specifically designed i ffwcio fo brain ti anyway, so mae hwn yn standard. A ni fatha, be sgyn hwnna i wneud efo be? Ok. Wel, pan o'n i'n Vietnam, oedden nhw'n gwerthu cŵr mewn bag i chdi fynd adre efo chdi, a dwi'n gwybod be oedden nhw'n mynd i wneud efo nhw, ond hei... Really though? Yes, Oes. Please, ehangwch. Mae hwn yn... Wel, mewn glei gwedydd mae dog meat yn un o'r delicacies na, ac oedd o'i weld ar y stryd yn be di enw fod a Hanoi, oedd o just fod o push bag o puppies, ac oedd o... Be y fyw fel? Oedd nhw'n fyw, oedd nhw'n fresh, does? Oedd nhw'n gwerthu lobsters, beagle puppies. Oedd nhw'n gwerthu beagle puppies ochr y stryd yn Trani Malawi.
Beagles? Beagle puppies, Beagle. Yeah, beagle puppies. Sorry, beagle impression. Amazing o'n i... Diolch. Dwi wedi gwachod lot o Dog Whisperer. Unrhyw'n arall yn cofio Dog Whisperer o daytime TV yn y 90s? Cesar Millan! Diolch, Bryn! Yeah. Dog Whisperer yn amazing. Dwi'n angen gwylio Fashion Beth efo. Ie, na. Oh god, ie. Anyway. Hold on, beth ddigwyddodd i Ci Iestyn? Diddly. Plastic bag, anybody? Jesus. Anyway, please grandwch nôl ar yr 122 episod diwetha. So bod hwn ddim yn swnio chi fel bod ni'n bobl horrible. Mae'r stories mae gyd o'r episodes diwetha. Mi ydyn ni'n horrible, ddo. Mi ydyn ni'n horrible, ddo. Okay. Os da chi eisiau... granda. Os da chi'n meddwl bod ni'n horrible, da chi ddim di gwachod London Has Fallen. Do, mi nathon ni dewis ffilm di ddim, right? Cos ni'n dewis ffilms di ddim am ddim, rwan. So, tyma, free to air. Ac yn i fel, be di'r rhain mwy ridiculous? Di BBC ddim really mynd fewn amdan schlock. Gan i Channel 4. Okay, beth gen Channel 4? Ac gen nhw unau The Italian Job efo Mark Wahlberg, neu London Has Fallen. Nes i fynd. So, nes i gael hwnna'n wrong. Dyna di enw. Oh, Jesus. Mark Wahlberg. Mark Wahlberg. Sy'n deffro am hanner di 2 y bore i wneud gym routine, sy'n just hanner y gym routine mae Iestyn yn wneud, obviously. Di Iestyn i mangen gweithio allan, mae'n just yn... Mae'n codi bora, mae'n wallt o'n berffaith, fatha Ken. Mae just yr ffaith... y straen o godi yn y bora yn ddigon o workout. Mae Apple Watch di mynd, it looks as if you've taken a fall. Are you okay? Seems as if you're having a heart attack. A'r dewis arall oedd London Has Fallen. Ac yn i'n meddwl, well, surely, fydd hwn yn Fast 7 style ridiculousness. Little did I know bod o'n ddim yn ffynnu, really flin, a ridiculous. Dwi angen tiwnio fewn y ridiculousness, achos dwi'n teimlo fel hyn genuinely mae Americans, neu llawer iawn o Americans yn teimlo am y byd. We'll get into that. Mi fydd na quips. A'r peth hilarious ydy yr boi sydd yn y lead ydy Gerard Butler sydd yn o'r Alban. Mae'n ffynnu. Mae na darn yn y ffilm lle mae yw'n goffo fel gweithio hefo boi hefo ridiculous Glasgow accent, right? A dwi fel, what a day ar set i ti, Gerard. Cos y ti'n gallu swnio'n American ar the best of times. Beth sy'n ffynnu ydy mwy o actually yna efo'r boi o Glasgow, mwy mae acen o gweithygu. Oh, yeah. Oh, 100%. Chef's kiss. Da iawn, gwaith da. Oedd y boi Scottish actio ffyn Gerard Butler off y screen am y 5 munud oedd o'n efo. Guys, we'll get into this. Gwch chi skipio iddo fo, neu skipio fo. Mae hollol fyny i chi. So mae'n mis Mehefin. Party, obviously... Party haf, swish, swish, swish. Dwi'n gyd yn sundresses yma. Yes, dyna i roed cwpl o tunes i ti off the lo-fi Summer Vibes playlists again I sy'n just yn swnio fel just smoke a weed kind of music. Dim bod fi yn. Ond dyna mae'r podcast o'r enw Beats to Smoke and Study by. Rwy fel, okay, either or. Yeah. Why not both? So, ¿por qué no los dos? So dyna ni rwan. Basically, da ni dod i recordio ac yn mynd, god, beth sy'n digwydd? A wedyn da ni just i mynd, oh god, mae Mark Zuckerberg a Elon Musk yn mynd i fucking cage fightio. So da ni fel, yes, 2 hour of content right there. So os erbyn i hwn ddod allan bod nhw unai wedi neu called it all off, sorry, mae hwn yn dyddio eich profiad chi yn offernol. Ond loads o bethau. Ti'n beth fydd o? Fydd nhw'n neud o'r metaverse yn gwisgo'r fucking meta headsets. Fydd Mark Zuckerberg yn dweud, hey, gwn ni kickboxing match yn y metaverse. Spoilers, sgan neb coesan yn y metaverse na. Anyway, da ni'n tech podcast i ryw raddau, ond mostly hang about chatty tech podcast. So mae gennym ni, da ni'n mynd i fod yn mynd lawr be mae Reddit yn neud. Da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr Apple Vision Pro sydd yn edrych yn anhygoel ond yn terrifying. Apple Vision Pro monster
meltdown. Oedd Brains, oedden ni'n watched y fideo hwn. I mean, mae'n o'n really trist. Just y syniad o fatha ti'n Tom Cruise yn Minority Report yn gwachod fideo o blant ti chwarae ar 100 foot screen. O'n i drwy ddefo. No'n i wneud like rewatch o thing. Iestyn, dyn ni'n mynd i fod yn deifio fewn yn dofn hefo ti on the old Apple Vision Pro. Siwr bydd gynnu ni trawstoriad eitha da. Neu just gwynebau terrified. Ond mae'n oce, cys gallu ti edrych yn terrified, ond fydd o'n neud ti edrych yn hollol normal, cys fydd o just yn dangos llun y llygyd ti. Mae Reddit yn implodio. Oops, bechod. A mae'n gifs o John Oliver yn bob man. Please, John Oliver. Quick, na, dwi ddim yn deall y reference. Help. Be mae John Oliver di wneud amdan Reddit? So mi ddari rei o'r pics a gifs ar gifs a ar pics cael pleidlais yn dweud da ni am ail-agor ail-agor yn iawn neu bod ni ond yn postio lluniau neu gifs o John Oliver got it a nath pob pleidleisio John Oliver mae John Oliver yn mynd fucking great have more gifs a hafyd yn cael whale the time dyma di faint dwi wedi teilwra Reddit experience fi dwi ddim yn cael dim o hynna. Dwi just yn cael fe. Ia, ond rhaid peth ti'n gweld ar y funud ydy John Oliver gifs. So, ti'n mwyn gwybod. Does am news i weld ag. Ond, mewn i fewn i hwnna, loads mwy. Ond mae'n parti haf. Be da ni angen oedd yn swim-up pool ni o bodlediad. Y bws da. Unwaith eto, croeso i'r agenda. Mae'r haglediad yn awgrymu i chi yfed yn gall, yn ddoeth. Ac yn ddofn. Da ni'n gwbl proffesiynol yn ein yfad ni, so da ni'n trained professionals. Liciwn ni hefyd, cyn i ni wneud i fewn i hwnna, ti'n deud professional ydy rhywbeth wyt ti'n neud fel gyrfa, rhywbeth wyt ti'n neud am arian, ac ys da ni ddim yn professional. Oh my god, ydan, gesiwch be, guys, spoilers, mae na unwaith eto, bobl hyfryd wedi bod yn tipio ni, Jamie wedi dwi'n lyfio hyn, dwi'n teimlo fel ar Switch stream someone just sent us $500,000 diolch Jamie, dwi ddim yn gwybod os dyna nes di anfon dyna literally nes di anfon cool, fydd hwnna'n fydd hosting ni'n sorted am Chex Watch hanner awr ac mae Ab Agwedd wedi tipio ni ar y Ko-Fi doedd ddim mewn person sorry tamlid pres at o fi na, ddo just yn specific tamlid pres at Iestyn yn mynd Iestyn, chwarae fod y well i fi dos i bar good point, law bell diolch Ab Agwedd, diolch Jamie, diolch i bawb sydd yn cyfrannu ni dyn ni'n super diolchgar ni dal ddim quite yn deall pam dyn ni just yn really appreciate Maen nhw just eisiau cod ni siarad amdan Gerard Butler neu Butwod fel dwi wedi sgwennu lawr yn gyd o notes fi a wedi bod nhw'n ffosio ni wneud Butler o holl films Butler oh my god Butcast How Did This Get Made yn galw fo The Butlerverse i ryw raddau tas ar whole Butlerverse yn fel implodio fewn i'r multiverse fi'n teimlo bys y peth yn well cys bys nhw just yn dinistrio gilydd so peth ydi ffact diddorol cyn i ni fynd so mae'na ddau actor yn y ffilm da ni'n gwachio nes ymlaen Jerry Butler a Colin Salmon ydy ma Colin Salmon yn efo sydd yn Chief Inspector Hazard ydy enw gymeriad o sydd yn gret genuinely dyna di actually enw fo i gymeriad o ond mae'r ddau yn nhw di ymddangos mewn ffilm di ddim da ni di wneud yn barod hold on oh my god oedd o yn Geostorm? Nag oedd Gerard Butler yn yr un ffilm a Colin Salmon? Oedd hefyd Colin Salmon boi mae'n edrych mor cool ond mae enw fo'n super boring okay Mae Colin Salmon achos mae Colin Salmon yr unig ffordd dwi'n abod Colin Salmon ydy mae o yn GoldenEye the greatest of all the Bond films ond yn neud yr union job a mae o yn y ffilm yma sef sefyll mewn control centre pa ffilm arall
Da ni di neud Oh, Jeebus, a John Tomorrow Never Dies, of course. Ydy. O Gerard Butler yn Tomorrow Never Dies. Gerard Butler yn Tomorrow Never Dies, ond mae'n un o'r Blink and You'll Miss It roles. Lle mae o'n chwarae... Ffocin neud ymchwil yn do, ie. Na, achos dwi'n cofio hwn o pan ydyn ni'n neud Tomorrow Never Dies. Mae Gerard Butler yn chwarae un o'r naval officers ar y HMS Devonshire. Ie, yn y South China Sea. A mae o'n Blink and You'll Miss It, kind of cameo bach. Mae o'n just fatha, so mae'r rhaid wedi bod mewn ffilm fi. A hefyd mae Colin Salmon a Gerard Butler yn rhannu yr unig faint o screen time a nath Gerard Butler neud efo Morgan Freeman yn y ffilm yma. Oh my god. Sef Zero. Okay. Morgan Freeman yna fel Sawl million? Okay. Hwna di peth favourite fi amdano, mynd actually wedi dweud ers yna, pam nes ti neud Has Fallen films yma? A mynd mynd, I'm impressed. Just I'm impressed. Pam neth Michael Caine Jaws 3 neth o ddarllen y sgript ac oedd y sgript yn deud exterior Barbados oedd o fel yep apparently hwnna di deud just yn deud just for the money I did it for the money I'm not going to apologise for it was a payday and I got paid a lot of money fel podcaster sy'n cael ei talu loads o bres da ni rwan yn mynd i symud professionally ymlaen i mae Bryn yn dangos wel, mae yn edrych... tos ni ddim yn charitable, so ni'n deud, mae hwnna'n edrych fel lliw PP iachus. Dyna'r bydeo. Ond dwi'n cymryd o glas o wyn gwyn ydy. Na, dwi wedi cychwyn... fe dy PP dy hun. Mae yes ar y paleo diet, dwi ar y PP diet. Fucking Llundain. Dog meat and piss. Dwi'n bod yn y pub yna. Hwna di'r unig lle ar ôl ar ôl i Gerard Butler chwthu'r lle i gyd i fyny. Y Tory government implodio pob beth. It's a clusterfuck in London, sir. No, really. Dyna nhw'n syrfio yn yr Houses of Parliament pan ysdi am fwyd yna. Bryn, beth ti'n yfed? So dwi ar Gwyn Gwyn heno as in accordance with the prophecy Renisi Eidaleg I see so mae'r style gweld mynd yn ffitio fi mouth-watering, full, unoaked. Bryn dwi'n meddwl bod o be fysa oaked Bryn? Dwi'n blasu o blossom, herbs, apple a peach. Mae'n wir ti yn bach o peach ac apparently dwi'n reit da efo creamy pastas, chicken a fish. No dog meat na? No dog meat na. Ti yn eitha good efo creamy pasta a fish. Mae'n wir. Dyna be ges i fita fel nath Iest pwyntio allan. Mae Bryn wyt ti wedi bod neu yn mynd i fod? Wedi bod. Bryn wedi bod yn y lle bita yn y Houses of Parliament. Do, met i fi'n MP. Ond dim Boris Johnson dio, cos diolch yn cael mewn. Sy'n dechrau food bite. Diolch yn MP ragor. Fuck you. O'n i yna ar y noson lle nath nhw votio i suspendio fo. Holy shit, Bryn! Ie. Pam bod ti ddim yn Instagram live o hon? Achos dwi'n ar Instagram i mwy. Achos o'n i isio. A'r met fi bleidleisio i derbyn yr adroddiad a mae'r boi oedden ni yna fo'n visitors passes ni a fel la fydd o'n gorau mynd i fewn yna wan os mae'n mynd i fewn mae'n gorau cael visit. Oh my god ti'n be a ni rhan yn fi fel dylen ni fynd lawr y rŵt ma fel na dwi'n mynd cedi bod y boi ma'n heiddi lle dwi'n cedi bysa Jamie ag Abagwedd eisiau cash nhw'n ôl dwi'n ddechrau siarad ffocin gwleidyddiaeth. Wel peth ydi peth diddorol efo fod di dos ddim really modd go iawn i dal MPs i account am y pethau mae wedi'i gwneud blaw amdan y Standards Committee a nhw'r job nhw ydi polisio yr aelodau'r tŷ cyffredin. So mae'n bwysig. Ydy hwnna ddod i fel ti yn invited i party ni rhagor? Mae hwnna actually yn oedd y boi efo
pŵar a grym a oedd o di defnyddio grym y swyddfa a'i position o fel aelod seneddol i wneud pethau a damage o'r gwleidyddiaeth o lad trwy deu clwydda a stwff oedd ni gyd yn gwybod yn gallu gweld yn amlwg oedd yn glwydda. Oedd y bobl ma di fel pleidleisio amdano fo fel arweinydd nhw a oedd nhw'n gwybod yn iawn bod y Bullington... Mae hynny yn union. Yr thing i fi ydy, dar un a whole tîm o pobl ffindio fan euog a reid yr adroddiad mewn fo'n sy'n gret a nath y whole tîm o bobl fotio yn erbyn hwnna fi di nath 188 o aelodau ceidwadol cytuno fo'r adroddiad y pasio fo fy'n gret nath nhw eneiblo fo a mae rhaid i nhw fyw efo y ffaith yna ag bod yn berchen ar y gwybodaeth bod nhw wedi wneud hynna ond mae nhw'n so dwi'n mynd i wneud fatha fuck em all dwi'n mynd i wneud nes i ddeffro how are you going to make up for it now a y 200 nath wneud i byd heina di'r rei sydd yn mynd i a Sunak yn un o'n nhw ddim pleidleisio absteinio ar y peth a mae hyn iddo fo wan o fynd i hyn pam o gyda fo ddim yn asgwyn cefn does dim egwyddorion a beth sydd yn hynod o diddorol os dwi'n canu fel dwi ddim mor flin o hynny dwi'n pen diddorol diweddar fi o'n i gryndo ddo just cyn i ni gychwyn yr aglen Resist Politics mae nhw efo cyfres cyfweld a pobl a yr cyfwiliad mwy diweddar sgyn nhw di efo Sir John Major oedd y brif weinidog 90au cynnar fod i'r un cyntaf dwi'n cofio i 97 a so fodd ar ddod yn lle Maggie Thatcher a rhaid gwlad tan i Tony Blair cymryd drosodd a yn hynod o ddiddorol gryndo i John Major siarad amdan sut oedd o'n gweld gwleidyddiaeth ar y pryd sy'n mynd gweld gwleidyddiaeth ers hynny a'r pwynt a'r pwrpas i a mi o siarad yn eitha plaen ac yn dweud mae stwff ddim yn dallt dwi'n yn gwybod so dwi'n i cael chat amdano fo siarad amdano fo ac actually dod i ryw fath a so i fi fod i'r un sydd fatha'n dangos fel mae ddyliau gwleidyddion fod y bobl sydd yn siarad yn gall sydd yn fodlon cael sgwrs sydd yn gallu datblygu syniadau a newid i feddwl a mae hynny'n rhywbeth ddylen ni so dwi wir yn meddwl werth gwrando i'r gyfres Ti yn rhoi heads up am hwnna hyd Mae'r gyfres yna beth sy'n ffynnu ydy oedd Alistair Campbell yn journalist ac yn rhoi'n boots mewn i John Major reit aml yn yr 80au 90au cynnar ac mae Rory Stewart yn trio codi stwr rhwng y ddau a mae John Major lot rhy glen o fo i godi i'r hynna sydd yn rhaid yn ôl eitha gwaith hei, dwi ddim yn mynd i fynd lawr y rŵt o mae psycholeg gwleidyddiaeth wedi newid ers gweitha fucking American ond da ni yma yn y booze section mae'n mae Bryn mae'r llai just deud be fath o drinks oedd yn San Steffan oedd nhw any good? Well, just the usual sort Dagra Babbies cathod bach ddim o blenders puppies mewn bag puppies mewn bag sorry, dwi ddim eisiau disparage mae hwnna actually'n dod allan yn super hiliol dwi ddim yn mynd i wneud mae hwnna'n ddim yn joc just the usual so gyda ni gin and tonics ar y Strangers bar actually hwnna rhywbeth hynod o ddiddorol yn wedi ystyried yr Covid inquiry sydd wedi dechrau a mae'n hynod o ddiddorol edrych ar yr lle maen nhw'n cychwyn efo fatha'r preamble a trio gweld oedd wedi paratoi digon fy troeddi sut da ni actually wedi byw trwy'r thing o'r Strangers Bar ydy bit sydd yn edrych allan drost y Thames so byddwch chi'n gweld y terrace o'r House of Commons hwnna ydy part o'r Strangers Bar intriguing yr ochr arall yr afon mae gen ti'r Covid Memorial
a mae hwnna'n mynd o Bont Westminster holl ffordd lawr yr afon, a mae'n andros o wal fawr, a ti'n weld o'n glir ac yn blaen o'r tu cyffredin, a mae'n andros pwysig i nhw y fanna gallu gweld a dallt fatha mwy na lai living memorial i wneud i'r effaith mae penderfyniadau yn fanna yn gallu cael ar y bywyd a bywydau pobl, so mae'n rili rhywbeth pwysig ac yn andros y bwerus i gallu gweld, a ti'n gallu weld o'n glir ac yn blaen. Mae'r bobl yn mynd yna ac yn diweddaru y nodiadau mwyn di gadael yna, maen nhw actually'n mynd ac yn maintainio nhw fatha bod o'n mynwant i ryw radda, so mae bobl mynd ac yn tendio'r beddiau falle. Mae'n andros o beth pwerus really i weld, a mae'r ffaith bod o'n cael gallu weld yn glir o tu gyffredin, dwi'n meddwl hefyd yn just rhoi mwy o bwysau i wneud meddyliwch am y pethau yma. Ie, mae wastad yn ei dwi'n siŵr, mae yna wleidyddion sydd yna i helpu, maen nhw just anodd iawn i'w gweld yn canol bob beth. Dwi'n mor sori. Mae'r agenda wedi cael ei direilio gan Bryn, dylen ni 100% wneud spin-off fel The Rest is Brynatics neu rhywbeth, a wedyn bys fe fel oh god, a wedyn bys fe Bryn pob hyn yn mynd right, just i fi, achos dwi wedi unwaith eto, dwi wedi goffa stopio like watch a news a pob beth, achos just I can't even Fi'n gorau talu am y bwyd yna, ta oedd o fatha Google. So Mae'n subsidised yn dydi Bryn. Mae'n subsidised, ond di prisio bwyd dim yn fyny iddyn nhw'r peth yma dim weld. A plant ysgol fi yn gorau talu am i cinio ysgol steig. Wel, so peth ydi, Meti, hen met coleg, mae'n lyflu. Shout out i ni Sarah Green, MP for Amersham and Chesham, Lib Dem, lovely. Siarad Cymraeg. Ei, pan di hynna neu fydd Radio Cymru ar ôl he? O, siwr fod nhw'n barod. O'r gogledd mai, ochra Bala, falle. Anyway, so oedden ni wedi gweld ti a Sipin, mae'n dweud, tyd am bwyd, dwch am bwyd, a dyn fi a met arall o coleg yn mynd, ddwn ni draw at ti, achos bod ti'n gorau bod ar tu gyffredin yn oson yna, ac fotio ar pethau pwysig. Fotio ar pethau pwysig, so gythyn ni chat a dalan, gwneud sy'n cael gweld ti. Oce, sôn am prisio bwyd, ys unrhyw yn chi actually yn bit allan yn gwbl, cos da ni basically ffigur allan, da ni just, well Bryn, ti'n ma, mae'n wahanol i ti. Pan o'n i'n Llundan dwytha, nes i wario ffortiwn hefyd. Ar maes Eisteddfod, nes i wario 50 quid i gael 2 bag, ddim yn kidding, 2 bag o chips, 2 panini, a potentially fel bach o reis. A ddim yn joician. Peth ydi fanna, ti'n yn captive market, fanna dod i mi. Oedd hwnna'n, a dwi'n di ffigur allan fel, dwi'n mynd hynna to. Sorry, Iestyn, drinks? Dwi'n mor sorry. Ti'n just di-reilio? Ynddo, dwi yn drinking. Good. A ar y funud, eis i'r deli. O'n i'n lwcus, nath nhw dweud, o'n i'n lwcus, o'n i'n wedi mynd yna awr yn gynt am fod 3 can oedd ar y shelf i gyd. Ac erbyn i fi gyrraedd, o'n wedi ail stocio bob dim di ddod i fewn. So gen i rhywbeth newydd yma gyn Cloudwater Brew Co. Brew Co? Brewed in Manchester. Happy di enw hon. Because I'm happy. So ma, fel fi, mae o'n easy pale. Citrusy, soft and juicy. Hynny'n wir. Mae hynny'n wir. Mae hynny'n wir. Ti'n meddwl pan bod gofyn i fi, sut fwy ydi estyn gwrdd? O, citrus. Union y gair. Juicy, di'r gair, dwi'n bod what o'n disgrifio fo. Ond dwi'n meddwl bod easy and pale yn eitha agos ati. Easy pale. O na, mae'n ganol hawan. Dwi dal yn wyn yn rhan wyn. Ti'n eistedd mewn edit sweet TBH. Oh, but, well... Sean's besgyn ti ar y go. Check it out, my guys. Oh, boy. Nid yn unig, yda ni ar
O, David. David Original Gin. Potel bychan bach. Mae hwn gan Auntie Beryl. Shout out i Auntie Beryl. Auntie Beryl. Oedd Auntie Beryl ar fy mhenblwydd wedi prynu mini David Original Gin i fi. Ond nid yn unig hynna. Fi ddim yn gwsti hwn yn dod drosodd ar y camera. Ond, dwi'n chi methu gweld hwn ar y camera. Mae na etched David Gin goblet. Nice. Goblet David Gin. Nice. Di hwnna'n balansio ar hwnna. Mae hwnna'n prime plentyn mynd trwy ti a mae'n disgyn drosodd. Just efo'r vibrations eich awr. So, mae hwn, rei, mae'n goblet crisial hyfryd. Yn anffodus, y tonic ydy hyd yn oed chepach na Little Cheap Tonic, achos y Little Cheap Tonic mewn botel plastic ydy o. Achos o'n i'n reidio'r bike i'r siop heddiw ac oedd yna ddim lle yn yr racing bike oedd yn mynd a.k.a. the silver kebab stick. A mae'r panniers ar hwnna ddim hanner up to the job o gario llonlleo siopa. So, o'n i'n methu dod â slab o tins bach efo fi. So, goffes i just dod ar botel. O'n i'n gweld y pnawn ma, dyna sy'n seiclo plant o ysgol efo un o'r cargo bikes efo boxes prenna. Absolutely living the dream. Mae'n un o'r rhaid wedi cyrraedd ysgol ni wan. Whereas o'n i'n fforsio kids fi fod ar gefn fucking Manc strapped i feic. So, ma na, boys, gesiwch be? Ma na ddisgrifiad ar gefn. OK, sy'n mwyn yn cymeru Sioned. So, Sioned is home to some of the most diverse flora, cleanest water and darkest skies and lowest population in Europe. Gwir. I'm also, disgrifiad y chorus oedd hwnna, basically. The tasting notes. Okay. The hand-foraged botanicals that we include in this Sioned gin are richly aromatic, almost familiar, but entirely of this valley. Bod yn farddonol i fod yn ffynnu, guys. Mae'n hyn yn edrych. Reit, mae na farddoniaeth Cymraeg, neu mae na gwpled Cymraeg gan efo fyd. Chwarae teg i Pete. Heb wybod dim am wain a gofid syr i gyd ymdrochi yn dyffrydiau clir. Meddwl Lewis Glyn Dyfi am Dyfi. Mae'n dod o Cemais, sgwynnodd hwnna'n 1852. Dyw hwnna ddim, dywch chi ymdrochi. Mae Instagram yn gobeithio gael efo i thing newydd, ne? Ffrydio. Ffrydiau clir. Ffrydiau clir. Guest. Oedd hwnna'n pivot, cos oedd hwnna'n really da. Mae'n 32 munud i fewn, mae dyn ni di bod ar diwrnod, ysdi bobl dal hefo ni erbyn hyn, dwi'n fucking shocked. Best episode ever. Mae'r chapter markers yn mynd i neidio ymlaen ar nôl, achos o'n i'n teimlo, nes i gychwyn yr agenda, a wedyn dethon ni fewn i fel 20 minute detour am gwleidyddiaeth. So mae Yes3 yn mynd i offer separatio'r agenda mewn i fel agenda 2, agenda 3, agenda ffrydio clir. Croeso i'r adran news. Hiya pawb. Croeso i'r adran news. Lle da chi eisiau cychwyn, guys? Right? Mae gennym ni Reddit. Mae gennym ni Apple Vision Pro. Neu mae gennym ni Zuckerberg a Elon Musk yn cael fucking wrestling match. Be am i gadw hwnna fel preamble i'r ffilm? Rhyw sprinkle bach. Right, yes, come on. Neidio fewn i'r Apple Vision Pro ma. Hond i'r biggie. Hond i'r un di bod yn siarad amdan. Mae o'n un controversial. Mae o'n controversial. So mae pawb di gweld y fideos da. Right, nas di gyrru nhw i fi, go'n i'n neud fel live reenaction, achos mae'r text thread yn fascinating. Mae'n a lot yn nhw just mostly fel sad dad. Oedd lot yn efo. Ceren ni drwy. So, be oedd yr intro fideo? Ceren ni drwy hwn i gyd. I bobl sydd wedi completely ddim hyd yn oed. Wel, mae gen ti'r cymhariaeth efo Meta Quest arfer fod yn Oculus. Lle ti hollol wedi cael dy gau ffwr yn heina tan y diwrnod cyn i Apple gyhoeddi hwn a Facebook ddod allan dweud mae gennym ni Quest 3 yn dod allan lle ti chi gweld trwyddo fo i fewn i'r byd go iawn. Wedyn, so mae hwn yn un lle mae Apple yn trio dweud mae hwn i gael ei ddefnyddio lle ti'n gweld y byd go iawn o gwmpas chdi a ti'n neud y waith a
gwylio pethau tra ti dal yna yn cymryd rhan yn y byd go iawn. Ond mae'r fideos I gyd efo person arben I hun mewn stafell ar wahân I un y dau hun neu lle mae rhywun yn cerdded I mewn a ti dal yn gallu gweld eich gada nhw trwy y sgrin, ond OLED sgrin di o really, ti'n mwyn gweld trwy ddefo ond dwi'n meddwl na yr gobaith efo yma di fod oherwydd o'n ddadla o fewn yn Apple yn dweud da ni'n misio cael hwn allan, ddim hwn di beth da ni eisiau reid allan yna, a wedyn hanner allan yn dweud mae rhaid ni gael allan, mae rhaid ni reid rhywbeth allan, a dyna di'r gwir fes nhw wedi gallu peidio cyhoeddi hwn a cario ymlaen am 5 I 10 blwyddyn arall tan maen nhw'n cyrraedd y pwynt lle maen nhw eisiau, sef gwisgo spectols sy'n edrych fatha spectols normal a hwn di'r beth ti'n gael drwyddo fo, ond da ni mor bell o'r hynna, so dwi'n cymryd maen nhw just dweud reit, mae rhaid I ni daflu rhywbeth allan yna, da ni wedi gwario gymaint y bres yn datblygu hwn dros, dwi'n meddwl mae wedi bod yn 8 blwyddyn erbyn hyn, maen nhw wedi bod yn datblygu hwn. Dwi'n mynd I fod yn onest wrth ti. Ti'n edrych arno fo, as a Steve Jobs yn absolutely fucking cysau hwn. Mae'n edrych mor fler ac unwieldy a hyll, a mae'n waiar, a ti'n goffo rhoi battery pack yn dy boced o. Sorry, carry on. Sy'n rei simple o'n dod o, mae'n edrych fatha ski goggles. Hwna dio. So ar The Verge oedden nhw, just a disgrifiad ydi, it's the first Apple product you look through, not at, CEO Tim Cook said of the device, which looks like a pair of ski goggles. As rumoured, it features a separate battery pack and is controlled with eyes, hands and voice. It will start at $3,499 and launch earlier next year, starting in the US. Ond o ti'n deud, Iestyn, ti'n gwybod bod yna farchnad iddo fo, mae'r marchnad yna yn tu chi. Ddim yn y tŷ, ond... sorry, yn teenagers chdi. Ia, nes i'n anghofio amdano nhw. Yn union, y hoi allan y byd hynna. Oherwydd, ti'n cod, pan mae plentyn chdi mynd I ffwr I chwarae gêm, a mae nhw'n cael eu consumio fewn yn y byd ma, a wedyn, dwi'n moch beth ti'n treulio, ti'n gallu gweithio nhw, a wedyn maen nhw'n always yn troi rownd fatha monster, a gwedi, oh, jeez, hwnna. Super yn barod, twat yn milchgar. A mae hwn yn just cam arall I fewn I hynna lle ti'n ymgochi dy hun I fewn i'r byd. Rhywun peth a beth i'r Meta Quest mewn ffordd. Just fod hwn, y report sy'n dod allan o hwn, fod yn teimlo mor realistic I gymharu a ansawdd y sgrin ti'n cael o fewn rei Oculus yn fod hwn yn fatha'r jump na o ffôn iPhone 3G I iPhone 4 lle oedd y retina display yn dod I fewn Mae gen ti 2 sgrin 4K chwatar modfad o dy ffagich gata wrth gwrs mae'n edrych yn realistic ond fe draed ddechmygu yn fy ngwaith I mwyad i'r sgrin ymlaen I y gorau ydi o I fi cael tools fi I un ochr a dwi'n gweld y llun beth dwi'n gweithio ar o flaen fi so mae'n really annoying cael y tools ma fyny ar y sgrin yn cymryd drosodd ond wrth gwrs ti'n gallu cael mwy na un monitor ond y mantais efo hwn ydy fod gen ti holl stafell os ti isio o screens so fe draed ddechmygu defnyddio hwn ar gyfer gwaith ond a fyswn ni licio cael gofyn efo I gymharu fo sut mae hwn yn edrych fel I gymharu fe eistedd mewn cinema am fod mae'n mynd i'r cinema yn ddiweddar I fi ers cyn lockdown ond mwy ers lockdown oherwydd pawb wedi dod I arfer fod adra watch a ffilm a mae just mynd i'r cinema efo faint o swnllid mae'r bwyd y pacedi sweet a shit di mynd ti just ydy hwn wertha ydy o really wertha achos eisiau sôn am profiad mi di old Super Mario Brothers plentyn 6 oed yn redeg rownd o sgrechian I benno I ffwr a ti eisiau ar I baglu'r fuck up bod o'n disgyl o grisio it's beautiful image mae plant y monsters na
So, dwi'n edrych ar hwn. Be di hot take chdi, Sians? Wel, dwi'n newydd popio'r chunk massive o chocolate yn chops. Bryn, be di hot take chdi? So, y part na ni really just torring halon ni oedd... I know. Yn y fideo? O'n y tamad o'r fideo lle o'r dad yn... efo'r fucking anfarth o'r bullshit ma ar ei wyneb o, tra ni blant o yn... Oedd oedd recordio? Oedd o'n recordio i blant o yn chwara trwy'r thing ma, ac oedd o'n 3D video. Ti'n beth sy'n 3D? Watch at the fucking blant yn chwara. Reality. A wedyn, mae o wedyn yn... Ond oedd hwnna just cyn iddyn nhw ladd nhw, a wedyn, so oedd o'n ail fyw. So wedyn, oedd o wedyn yn dweud, and watch the videos back on the biggest screen that's ever existed. A mae o fanna wedyn yn y twyllwch, efo'r thing ma'r i wyneb o, yn gwachio y fideo ma fatha Tom Cruise yn Minority Reports, just yn fatha, ail chwara'r fideo, ail chwara fo. Oedd ti llythrenol yna i recordio shit. A be mae'r plant di gweld ydi, fake gada dat. Dead eyes dat. Yn tra da ni'n trio chwara. A mi o just fatha... O'n i fatha, holy fuck, mae hwn yn really, really drist. Be dwi eisiau weld ydi, person sy'n gwisgo fo ac yn ffilmio 3D porn, de. So ma'n gorau mynd, get right in there. Get right in there. No mynd i ddigwydd. Please, na. No mynd i ddigwydd. Mae pob technoleg yn cael ei co-optio. No mynd i ddigwydd. Dyna pan mae home video di llwyddo am gymaint VHS di yn lle Betamax. No mynd i ddigwydd. Ond be mae pobl yn meddwl ydi fod, wrth gwrs, maen nhw di dangos hynna fod o'n bosib wneud. Ond mae hynna yn deitha chdi, dyma beth sy'n dod ar y ffôns lawr y lôn. Da ni'n mynd i allu ffilmio mewn 3D ar gyfer gallu gwylio ein atgofion ni ar un o hein, neu rhywbeth arall sy'n lawr. Be dwi'n gweld hefo hwn, a mae Meta yn quotes drian ohonyn nhw, ond nhw wedi rhoi di wyau i gyd yn y fasged yma, a ddim hyd yn oed wedi gallu'r coesau bobl. I get it. Mae'n teimlo fel bod Apple wedi anelu hwn, fel ti'n deud Iest, ar gyfer creatives i fod yn gweithio. Apple yn cychwyn i gyd, da. Ti'n cychwyn efo'r creatives, allu ti ddim dychmygu bobl yn iwsio suite Meta o stwff ar gyfer gwneud pethau. Na. Mae meetings, Jesus, lle di gael meeting, ti'n rhaid ti hyd yn oed, like, this could be an email. Ond mae actually creu stwff. Wel, oedd nhw'n dangos FaceTime calls yn digwydd trwy'r thing ma, a be gynti oedd fatha rhyw creepy uncanny valley avatar oedd wedi o cysylltu i dy lygada di. So oedd o'n dangos dy wyneb di symud ac oedd o'n really creepy uncanny valley avatar. Ti fatha, holy fuck. Gawn ni weld sut wneud hwnna droi allan, ond y peth dod allan gyn pob un person a thi fewn a gael trio nhw a sy'n sgwennu amdano fo. Mae'r gair magic di cael ei daflu o gwmpas gymaint oherwydd y darn lle ti'n treinio fo'r lle ti'n edrych a hwnna di mouse pointer chdi. So ti'n edrych ar hwnna ydi lle ti'n symud y mouse ac wedyn so ti just yn deud clic efo bysad chdi. Cos ti'n gallu gesture hefo bysaf ti'n neud y clicio stuff hefyd yn dweud. A beth sy'n wahanol i rei erich sydd wedi bod, gen ti 2 controller yn dy ddwylo, does? Ti'n defnyddio. So mae dy ddwylo ti'n glir. Beth sy'n diddorol i fi, chos mae un llygad i fi bach yn ddiog. So beth sy'n diddorol i fi fysa sy'n mae hynny'n mynd i effeithio edrych ar lle mae'r mouse pointer yn edrych. Chos o'n nhw'n dweud, mae gen ni rhyw things like lenses, ni'n gallu clicio fewn i bobl sy'n gwisgo spectols. So mae'n meddwl, so ti'n gwisgo spectol, i ti wedyn yn goffod fel, faint o opticians sy'n really mynd i allu fel. Ond I suppose os ti'n talu fel 4,000 o bunnau am yr headset, am inserts. Ond dwi'n deall beth i fod, o ran accessibility, ydy hwn yn mynd i fod yn, so ni'n lyfio gweld be mae bobl gyda anableddau
symud dwylo motions a stuff. Ydy o'n gallu bod yn rhywbeth, gallu fod yn cam amazing i bobl sydd dyna dwi'n meddwl. Yn defnyddio cadar olwyn neu yn gaeth yw corff ti'n bobl sydd fel locked in syndrome just agor peth allan os ni'n lyfio gweld dwi eisiau bod yn positif am y stwff ma os ti'n gorfod wneud llawer o symudiadau a ti'n gallu siarad efo fo wrth gwrs i wneud dictation a stwff fel na os ti mond yn gorfod just cael dy law mae'r camera'n gweld dy law di a ti'n mynd gorfod symud o just mae yna 3-4 motion wahanol ti'n gallu neud bod y bysad ac os mae hwnna di'r interaction all gada chdi mae'n mynd i fod yn newid byd i bobl efo anabledd sy'n methu symud cos mae'r symud olygu di fel mouse pointer ti instantly, cos rwy'n fel ti'n cymryd Stephen Hawking fel enghraifft ti di cloi fewn ti'n gallu defnyddio mae'n gallu defnyddio llygyd ti'n gallu defnyddio rheina a ti'n gallu bildio gallu ti gael bobl yn bildio OS specifically ar gyfer so dwi eisiau gweld y positifrwydd yn nhw'n mae'r syniad cyfan o cloi pobl off yn ei devices i hun sydd literally'n stuck i ti a ti'n gorau mae'r syniad na o fel allai ddychmygu ti di bod yn gweithio yn hwn am 8 awr neu ti di ddod adres ti'n gwybod fel mae'r o tynnu hwnna off llygyd ti allai really meddwl gallu fo really ffwcio hefo brain ti wel mae gen ti hefyd yr bullshit na sgyn Dyson dwi'n siarad fo y Bane mask na lle mae'r air purifier hwnna mlaen rhywun pryd y ddau yna efo'i gilydd ti fatha fucking hell ti'n be wyt ti Silicon Valley bro sydd yn mynd i cheatio marwolaeth mae'n sydd yn injectio fi efo gwaed pobl ifanc tan dwi'n byw am byth na mwyn a thing dwi'n gwybod o'n i'n rili agos i roed o'n un o news stories ni fel sbiach be mae tech bros yn neud mae'r dyn ma'n di defnyddio i fab 18 fel rhyw fath o blood donut beth oedd hwnna'n series Silicon Valley Christ oedd hwnna actually yn news chdi bach yn ôl God tech pro yw eisiau fab fel blood bag go iawn I mean allai ddim hyd yna ond so mae'r stuff mae wastad yn dod fyny dwi'n cofio ni'n yr iPad yn dod allan pan oedden ni'n cychwyn recordio a unwaith eto ar y pryd o'n i fel be mae hwn yn mynd i olygu be mae hwn yn mynd i actually helpu hefo a dwi dal yn deud dwi di gallu byw hebyn da ni'n dwi ddim yn massively team ond dwi eto ddim yn artist dwi ddim yn mae o di gwedd newid whole industries o fel creadigrwydd a watch of films a stuff fel na I get it mae hwn ddo yn teimlo fel weird cam mae oherwydd fod yn cuddio'r gwynaf dydi dyna di a cuddio'r llygyd specifically fel a fe newid i llygyd i fod yn creepy digital versions sad avatar os wedi troi'n fod i cartoonizers yn y waith sy'n a lot o waith os na ti gallu rhoi fatha anime eyes i fi a fel ti'n symud o fel accelerometer just yn googly eyes yn spinio rownd ti'n gwybod be fydd hwnna pour me a pint apps na a ti'n gweld rhywun dwi'n licio mae'n mynd I love it chos mae gyn nhw'r data o'n watches fi ac yr probes a bob dim o'r gwybod mae'n licio pas o'n edrych ar gyn i dwi yn genuinely teimlo tasa Apple yn well efo gaming bysa hwn yn spectacular bosib mae'r technoleg gaming yn hwn hefo'r ddim controllers peth weli ti ti'n gallu hwcio fyny PS5 a Xbox controllers ydw fo na ti 12 so mae hwnna'n mynd i fod yn ydy fel o'n i efo'r iPhones ydy wan maen nhw wedi creu y platform ar APIs a balli fydd y bobl wan yn gallu dweud alright cool be da ni'n gallu neud efo hwn a fel ti'n dweud wedi ffigur allan sut ti'n neud ffilm cinema experience wedi ffigur allan sut ti'n neud games efo fo a just bydd bob ti'n fel yn chi'n neud yn rhannol ynddo fo
be sydd hwnna fi ti disgwyl i'r fatha'r cenedlaeth y bobl yr stories dumb Vision Pro wearer falls off cliff trying to YouTubers dyna fi di YouTuber walks into traffic wearing Vision Pro fel ma nhw'n diwedd Ready Player One ma nhw'n allan yn y stryd ac yn join fewn yn y game humans humans. Un peth dwi eisiau rhoi heads up ydy, dydy Siri dal ddim yn ddigon clyfar i fi. Does na dal ddim AI helpu Siri. Mae AI yn bopeth arall. Pam allai ddim gofyn i Siri just darllen allan fel... Ti'n mo be, o'n eisiau gwybod am hanes fel The Korean War. O'n i'n gwybod dim byd am y Korean War. Ac o'n i just eisiau mynd, hey Billy, show mash on Tilly TV. Yeah, please darllen allan, like, rho preisi i fi o... be oedd y deal efo'r Korean War, beth ydy'r like generally accepted version o'r rhyngwladol o hwn, a ti just meth ac o'n i just fel gallen ni type efo fewn i fel Bing neu rhywbeth a cael hwnna i fod yn deg dwi'n sa ti bach yn ddim yn siŵr os bod ChatGPT di dweud hollol dweud y gwir ti hefyd falle bod nhw'n gweithio ar dwi ddim eisiau confident bullshit yn fy atebion digon teg anyway blwyddyn nesa, Siri. Blwyddyn nesa, Siri. OK. O'n i'n really quick draw i Reddit. Dwi'n gwybod Reddit ddim really yn lle... Beth yw'r deal efo Reddit? Wyt ti di bod ar Reddit, Bryn? Do. Ers amser? Yn y gorffennol, dim ys... God, so, oedd yn lle oedd ti'n mynd ar cychwyn y we? Ar cychwyn y we? Dwi'n gwybod beth di Reddit. Dwi'n wedi bod yna ers 10 mlynedd. So... Yeah, go. Na, yes, please. Na, chdi di boi Reddit. Dwi'n enjoyo Reddit. Dwi wedi deud y blaen ar hwn, right? Social media-wise, dwi wedi, like, give up. Dwi ddim yn teimlo bod na stuff defnyddiol i fi yn unrhyw le. Ond dwi'n joio Reddit. Just achos, dwi wedi teilwra fo yn berffaith. Mae'r mute this community yw fy hoff botwm. A mae just... Mae'n gret. Os wyt ti'n gallu, a just avoidio'r scum, sy'n wastad yn codi'r top, a.k.a. os ti'n edrych yn y top, na, ti'n eisiau mynd i ddim like top 200, 500, na. Ti eisiau mynd i fel drilio lawr i very specifics. Dwi ar fel r/Caerdydd. Ac yn amla hwnna di Americans yn deud, hi, I'm coming over, I'm going to move to Wales. Mae pawb just fel, okay, please visit this, because like everyone asks that. Neu bobl fel, I'm coming over Bristol to see Coldplay. Where can I go? A mae bobl just yn mynd, please see this thread. It's just Bristolians talking about Cardiff. Pin threads. Hwna di, a dwi'n lyfio fo. Dwi'n really joio fo. Ond mae'r synwyr o gymuned yn really ffyrnig yna, really uchel. So dwi'n teimlo, dwi di dod nôl at efo lot mwy. Hang on, sorry, hang on, just i ddall yma. Ti'n deud i fi bod y bobl wedi creu cymunedau a maen nhw ffyrnig amdano nhw ar yr internet. Dwi'n yn siŵr os allan coelio hyn, Sian. Dwi ddim yn expert na chdi ar Reddit. Achos dwi ddim, mae'r gwleidyddiaeth, so y broblem yr hyn i'r byd ydy, mae'r CEO, mae'r kind of ruling body, achos busnes ydy Reddit, TBH, dwi ddim yn credu bod nhw substantially'n colli pres, ond dyn nhw definitely ddim fyny na yn gwneud bwcidio pres fel i TikToks a i Instagrams. Ond mae o dal o fewn top gwefannau y byd. Consistently. Dal. Ond beth sy'n digwydd ydy, maen nhw eisiau stopio APIs fel apps. So API ydy fel cael gwybodaeth Reddit. Maen nhw eisiau stopio apps trydydd parti sydd yn gadael i ti fynd ar Reddit am profiad neisiach i ddefnyddio nhw. Rhyn peth yma Ren Elon wedi gwneud. Dyna di'r catch. Dyna di'r gwahaniaeth rhwng Twitter a hwn. Mae Twitter wedi dweud, no third party. Ond mae Steve Huffman o Reddit wedi dweud, mae na gost yn mynd i ddod i hwn. Ac oedd y developers i gyn dweud,
fine, mae'n oedden ni'n bob tro meddwl pryd ydych chi'n mynd i ddechrau chargio amdan yr API yma. Am fod, be arall ydych chi'n mynd i wneud pres. A peth ydy, mae Reddit di bod yn leinio fyny fynd am IPO ers blwyddyn neu 2 neu 3. Ac ma nhw'n trio clean house cyn am yr IPO a fod bob dim yn ei le a fod pawb yn gwybod a fod nhw'n cael pris da ar y farchnad. Ond be nath nhw oedd nath nhw ddim really meddwl amdan be oedd pris bob API call yn iawn. A wedyn mae gen ti un o'r apps mwyaf poblogaidd ar gyfer Reddit di Apollo a'r ni'n gweld developio di Christian Selig ac oedd o'n deud i fi gario ymlaen fel Apollo yn rhedeg ar y funud mae'n mynd i gostio fi 20 miliwn y flwyddyn i rhedeg Apollo o ran fines da chi mynd i chargio fi am yr API calls ma ac hyd yn oed oedd o gwydyn oedd nhw'n back-up napkin sums yn dweud os dwi'n chargio pawb 5 pint y mis amdano fo dwi dal mewn collad o £1.50 dollars bob mis amdan hyn ac hefyd da chi eisiau fi wneud y newid yma cyn gorffennaf a dos am un app yn mynd i allu wneud y newidiadau yma i gyd o fewn y mis so mae o di penderfynu na fo dwi'n cancel fo dwi jyst yn allan o'r gem fod di bod yna fo ers dwi'n bo 8 blwyddyn eich am mwy ag oherwydd hynna oherwydd yr un ffordd yna tweetbot a Twitterific ar Twitter gorfod just cancel yr app a pobl di talu o flaen llaw ar yr App Store a nhw'n gorfod refundio pobl oherwydd yr app i'n di gweithio ddim mwy so mae Apollo rwan efo bod pawb fod o'n cael ei ganslo ar diwedd y mis mydd o'n gorfod talu allan 250,000 allan i bobl fatha refunds a mae hynna'n mynd i fod yn dwch mawr yn ei bocad ac mae o di trio gweithio efo Reddit yn deud wrthyn nhw wel fedrwn ni just gweithio ar hynna fod gynnon ni levels wahanol am fod yn ôl y sôn mae lot o AI di cael ei treinio ar Reddit oherwydd mae lot o wybodaeth yna lle ti'n gofyn cwestiwn a mae rwy'n yn atab y cwestiwn a dyna lle mae AI yn cael lot o'r gwybodaeth yma sydd yn concerning iawn achos dydy atebion Reddit ddim yn lle diolch yn 100% ond mae'r AIs di sgripio'r content ma'n barod a so gwybodaeth yn symud ymlaen o rwan fysa fo ac maen nhw eisiau gwneud y pres mawr allan o'r AI API calls ond be oedd boi Apollo a'r developers eraill yn dweud wel pam ddim cynnig tiers o pris ond fod just users fel defnyddwyr normal sy'n hwcio fewn i ni so pam bod chi'n grisio ni allan ac maen nhw'n meddwl fatha wel dyn nhw'n misio third party dyna dio, maen nhw just yn grisio nhw allan i ddeud fuck off, really. Probably. Ac maen nhw di bod, a mae'r boi Steve Huffman yma, mae pawb di troi'n erbyn oherwydd mae wedi bod yn deud clwydda masif amdan y developer Christian Selig yn deud bod wedi bod yn thretnio nhw a falle, ond na be nath o recordio bob un sgwrs gath o efo nhw, so mae wedi cyhoeddi'r sgyrsiau yma online, deud dylwch, nes i fyth thretnio nhw fo'n byd, mae'r boi'n deud clwydda. So mae'n shitio ar nhw wan, ac rwan mae'n mynd i fod yn ddrwg ar nhw actually mynd allan i IPO oherwydd mae lot o subreddits wedi mynd yn private a mae rei eraill wedi mynd fel be da chi eisiau ni wneud efo hwn a wedyn dweud wel be am i ni just cyhoeddi lluniau o John Oliver a dyna lot o hon efo rwan so mae'n protest a wedyn mae yna rei eraill di protestio trwy newid i subreddits nhw i adael not safe for work content arno fo so unwaith mae subreddits chdi efo not safe for work content ti'n methu monetiseio fo so di Reddit methu
cael pres o'r adverts ar yr heina, am fod y advertisers ddim eisiau fod yn rhan o'r channels efo not safe for work. So, be mae Reddit di wneud rwan ydi cicio allan y moderators off rei o'r rei yna, a di cymryd o drosodd, ac y peth chwthyn pen fi fwyaf oedd, wahanol i Twitter, pam ti ar Twitter, chdi ydi y person, dy enw di ar Twitter. Dos am moderation ti'n gorau wneud. Mae Twitter yn talu am y moderation. Mae Facebook yn talu am moderation. A Reddit, just pobl sy'n rhedeg y gymuned sydd ydy'r moderators yn paid oherwydd fod nhw'n caru. Achos bod nhw'n caru neud, a dyna di be dwi wedi bod yn teimlo, like 100% yn teimlo. Mae'n teimlo fel y we gynnar. Andi. Ac os fysa nhw'n ffindio rhywle arall i gyd symud iddo fo, mi fysa nhw'n digwydd. Ond mae yna gymaint o hanas i fewn yn Reddit, a dwi'n meddwl bod yna ffordd i dynnu'r holl gwybodaeth allan fatha database a shiftio fo i rhywle arall. Mae fel bulletin boards, mae'n maes mae o'n hynna i gyd, a dyna pan bod fi'n lyfio mynd nôl ato fo bob tro. Siawns ydy, dwi'n meddwl bod ti'r mor hen gafodd yr oed i adeiladu efo'r syniad o eich dynnu'r data allan a mae'n gyd i glymu at ei gilydd gymaint. Dwi'n probably yn amhosib wneud hynny'n lan. Mae jyst yn enghraifft arall o pam i beidio roed y ffydd mewn cwmni i ddechrau cymuned arno fo. Mae hwn yn dangos yn union pam fod open web i fod yn ennill yn well na rhywbeth lle ti'n stuck i fewn fel hyn efo hanas yna fo. Mae gen Reddit sort of enw drwy, a mae'n definitely'r opposite o TikTok basically. Dydy o ddim yn mynd i neud pres yn y ffordd mae rhywbeth fel TikTok yn neud pres i ti, achos mae o mae'n slow internet, mae fel slow food movement, ond slow internet movement ydi o. Ti'n pryn yn cael lluniau yn lot o'r rhai, ti'n ma, y subreddits ma. So, wyt ti'n gweld y sort of Chenaid. So, yr traffodd ydy, fel nes ti'n pwynt allan, ydy'r syniad bod yr cwmni yma sydd wedi creu AIs, LLMs a balli, maen nhw wedi sgrifellu'r data heb really cael caniatad a di cymryd mantais o'r APIs y gorau, a mae hynny wedi mae bob un galwad API yn costio pres i rywun sydd yn derbyn y galwad, chos mae'r gweinyddion yna nhw'n cariadag am ddim. So ti yn i ryw raddau gweld pam bod Reddit isio trio gallu delio fe hynna, ond fel ti'n deud, dydy dy AI bots di ddim yn mynd i fod yn sgripio efo rhywbeth mae just defnyddiwr arferol yn defnyddio. Dwi'n mynd i wneud hynna nadi. So, ti yn really ddylio ti gallu ffigur allan ffordd o gallu deud y gwahaniaeth rhwng un a'r llall a trwyddedu pobl mewn ffordd sydd yn neud synwyr, so ti ddim yn dimistrio y cymuned. Chos, fel ti'n deud, y cymuned ydy beth sydd yn neud Reddit yn Reddit. So, byddai hynna dan ei drwg. Dwi'n deud wrth bobl fi ar Reddit, a dwi'n cofio un nodas yn gwaith, a ni'n deitha hi fel, dwi'n eitha enjoyo darllen Reddit, ac oedd hi fel, bloody hell, beth sy'n bod yn te? Ac o'n i just fel, ti'n gwybod be, ti'n mynd i'r front page, mae'n hell site, mae'n horrible. Rhyn peth a Twitter, os na ti'n curatio fo. A dyna be dwi wedi gallu neud efo Reddit yna sy'n beth gallu neud yn iawn efo Twitter ydy, achos oedd Twitter yn gorfodi stuff arall fewn i fi. A whereas mae Reddit, dwi'n teimlo, maen nhw'n wastad fel, you might like this, a dwi'n literally dweud, do not show me anything like this. A wedyn dydio ma'n dod nôl, a dwi'n really diolchgar am hynna. Ond fel user dwi genuinely yn teimlo does yn unllerol wan, I guess. Be ti'n mynd i gallu ariannu ar gyfer IPO? Dwi'n meddwl bod na fawr chos beth di mae'r data sydd yna wyt ti'n mynd i allu ariannu hwnna gyfer y social graph o'n efo? Probably ddim. Ydy mae'r data sydd yna fo yn dynyddiol i gallu treinio AIs, ond chances ydy mae'r data wedi cael ei dynnu allan y barod. So be yn union mae'r IPO mynd i gynnig, dwi'n yn gwybod.
So, sa bod nhw wedi gweithio allan bod yna rhyw gyflwysterau eraill am dod iddo fo, ond eto, beth sy'n gallu lawnsio sa actually deud unrhyw fath o bres? Dwi'n gwybod beth sy'n gallu bod. Wel, yr un peth na i ddeud ydy, mi nath Edith Pritchett, dwi'n credu na Edith Pritchett, y cartoonist, fydd after party cyfan fi, so oedd hi wedi gwneud ffantastig. Mae hi'n greu, ac ar Reddit o'n i wedi ffindio stuff hi, ond mae hi'n gwneud stuff yn y Guardian, ac hi'n gwneud lyflu item, ond basically hi wedi gwneud cartoon amdan yr Apple Vision Pro. Oh, yeah. Ac o'n i just fel, dwi'n lyfio dod nôl, achos da ni yn y bubble fan hyn, da ni'n siarad amdan hwn fel, mae hwn yn super pwysig, a mae'n fel, a mae'n teimlo'n super pwysig i fi, ond oedd hi'n sort of sgiwrio fel yr obsession hefo fo. Fyddai'n achos dwi'n credu mae hwnna'n rhywbeth o fel, fyddai'n methu'r edit, achos mi fydd rhaid iddo fo newid, cos os wyt ti'n cael, dy werthu neu whatever ydi o, yr IPO ma, dydy o ddim yn mynd i fod yr un beth, a dyma di'r last vestige o'r hen internet i fi. Mae'n wir. O'r hen bulletin boards, o'r hen, neu ti'n goffo mynd i ffindio fel, good god, mae'na probably dark web drug sites sydd yn fwy tebyg i'r internet o'n i'n iwsio 20 mlynedd yn ôl na'r socials dyn ni'n iwsio rwan. Sorry guys. Be dyn nhw'n dda? Dydyn nhw'n deall dydy fod mae'na gymaint o bobl allan yna mond yn defnyddio Reddit trwy'r third party apps ma. Oedd gyda fi, dwi'n cofio siarad amdan Reddit efo chi ar y sioe ma blynyddoedd maith yn ôl, a'n dweud dwi'n mwyn gwybod sut da chi'n gallu edrych ar hwn, mae gymaint o lanast ar sgrin. Trwy browser. Ti licio yna? Ydw. Dwi ddim ar trwy browser hefo ad blocker, right? A na i scroll efo achos bod o'n teimlo'n old school. Right? Achos pam darllen llyfr pan gallu ti ddarllen o'r Kindle, achos it's a texture thing, right? Dwi rioed wedi iwsio'r third party apps. More daggers to the eyes. Hold on. Dwi'n kind of gwybod mae siarad ddim okay, ti'n iawn, it looks like dog shit. Maen nhw wedi gwella y CSS i'r website yn yr 2 flynedd dwytha yn rhywbeth fel la. Ond yr rheswm nes i ddechrau defnyddio Reddit a cymryd fatha, sgwn i bedio yn iawn, oedd oherwydd yr app Apollo. Ac o'n i'n gallu ffindio cymunedau ac ffindio atebion i bethau. Hold on. Reit, dwi'n di ddangos i chi wan. Sorry, wrandawyr. It's a visual medium. Hwn ydi, like, homepage fi. Dwi'n Reddit homepage fi. Mae'n ddi a gwyn, efo background di. Dwi'n rhy flair, Mae'n edrych yn debyg iawn i besgyn. Beth ti'n gael? Wow, mae pawb yn gallu gweld, mae Estyn a Bryn yn gallu gweld pa anime. Ond mae hwn yn design newydd gyda nhw ers cwpl o flynyddoedd. Oedden nhw yn gwrthod newid unrhyw beth rhag ofyn. Oedd yn proper hen am dipyn bach. Dwi'n yn gwybod, mae unwaith eto, it's a visual medium. Ydy fi yn rhoi dy llunio. Oedd yn anodd darllen y text. So, anyway, i wrandawyr, please, messagewch ni ysdach chi be ni setio fyny subreddit yr hachlediad. So fo'n hilarious. Counter offer. Mae pobl yn ei mistake hwn o symud o Reddit i Discord, ac mae hwn yn gwmni arall fydd nhw'n gallu troi rownd dweud, sorry, ond dwi'n Discord rai, unwaith eto, ti o fewn, maen nhw'n un subreddit, dwi'n teimlo bod Discord, dydy'r llif o wybodaeth o gwahanol lefydd ddim achos... Na, mae hwnna ti'n gorfod mynd i fewn i'r certain pan da ni'n mynd i... pan da ni'n mynd i Mastodon a stuff, bod ti ar hyn a server, ond dwi'n licio... like ar whole, dwi'n licio fel llunio Japan, dwi'n licio stuff Cymraeg, dwi'n licio tech, dwi'n licio celf, dwi'n licio photography, dwi'n licio anime. Mae hwnna dwi wedi gallu fine-honio Reddit feed fi i roi rheina i fi. Fel sa bobl, fel sa teenagers rwan yn fine-honio fel For You page nhw ar TikTok, ond mae hwn just yn slow version o hwnna.
a mi fydd o'n mynd, a dwi angen paratoi ar gyfer hynna. Falle dylen ni just bod yn barod a paratoi amdano fo rwan a cael rhywfaint o fy mywyd yn ôl yn lle sgrolio ar hwnna. Na hynny. My guys. Ti defnyddio fo'n reswm hollol wahanol i fi, de. Be yw ti'n edrych arna? Mae y gyd i fi am VFX. O ie, na ti te. God, o'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud not safe for work bit, so o'n i'n fel, please peidiwch. Sôn am CEOs. Not safe for work. Yes. So, just a story pnaw ma, tri glwch pnaw ma. Mark Zuckerberg and Elon Musk say they're up for a cage match. Who would win? Zuckerberg has been competing in Brazilian Jiu-Jitsu. Musk has size on his side and a move called the Walrus. Oh, Jesus. So rhaid i ni siarad amdano? Dwi'n meddwl mae propaganda, dio. Di'n byth yn mynd i ddigwydd. Mae nhw just eisiau cymryd yr limelight o'r wrth Apple goggles. Ie, 100% mae'n rhaid i nhw. Gwachad y fight a pay-per-view. Mae hwn i gyd yn dod allan oherwydd fod Instagram yn threadnio dod allan efo Twitter clone sy'n mynd i fod ar y Fediverse. God, ie. Ac rhan mae Musk di dweud, well, if you want to fight, you can have a fight. Blah, blah, blah. Ond who cares? It's just going to be another text stream. Yeah. Ac os ti methu cystadlu yn erbyn Instagram a chdi ydi billionaire mwy ar byd, just dickheads de. Hollol dickheads. Ond dyma di, nôl i pwynt Bryn, dyma di gwleidyddiaeth, dyma sut mae gwleidyddiaeth di mynd rwan. Dio ddim byd amdan stuff. Yn fi yn fydd Logan Paul yn rhedeg y White House ar ni, fydd y digidyd de. So anyway, hwnna, da ni di siarad amdano fo. Da ni di cyfro fo. Whatever dwi'n deud, i fi, mae'n just yn, mae pethau gyd yn edrych bod yn just yn disgyn o gwmpas ni. Just yn disgyn lawr o gwmpas ni. Ie, ti'n gorau chwalu fel lawr cyn adeiladu fy nôl i fyny dweud. A mae pethau just, mae'r tu gwen di disgyn. Mae'r trefi mawr yma wedi disgyn. Arbennig. Dyn ni yn... Dyn ni'n dod atoch chi bob mis gyda rhyw fath o ddiddanwch. Dyn ni'n trio neud, hei, gynnu neud sioe, cadw cwmni bobl, cadw bobl yn hapus. Nes i fynd, hei, fydd y ffilm yma'n ffynnu. Na, sorry, mae hwn... yes. Does na ddim hyd yn oed lines cystal a let's play a game of fuck off, you go first. Ar hwn. Dwch hang on. Fuck me. Fuck you. Fuck you. Dwch, pidwch chi'n feitio'ch plant. Mae'r ffilm di ddim am ddim ar gael ar Channel 4 ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i orfod i pawb i watch do i ddysgu, like... Mae werth bob ceiniog. Wel, mae fel theori fi amdan Paddington ydi... Mary Poppins ydi be mae Americans yn meddwl mae Saeson fel, a Paddington ydi be mae Saeson yn meddwl mae Saeson fel. So, London Has Fallen ydi be mae Americans yn meddwl mae Americans fel, a be mae Americans yn meddwl mae Saeson fel, cos mae'r police yn Llundain yn horrendously inept, a deiryddiaeth o pob beth. Anyway, positive. America! Fuck yeah, mae'n literally fel watch a Team America. Dewch efo ni, dewch draw, fyddwn ni'n gwachod London Has Fallen, a wedyn rwy'n ni after party chi i awgrymu pob beth dylech chi fod yn gwachod yn lle hwnna. Wel, yn i chi ar yr ochr draw. Hell of a presidential race, sir. Every day the same damn joke. What the hell they make you out of? Bourbon and poor choices. With security at unprecedented levels, this isn't just a gathering of the world's most powerful leaders. It is the most protected event on Earth. Welcome to London, Mr. President. What's wrong? Nothing. Bugs the hell out of me. Get down! An attack has decimated the British capital. 5 of the world's leaders are now dead. Stay with me. We'll get you out of here. The American president Now! is unaccounted for. To our friends in the West. Akawe. Number 6 on the 10 list. What do you want? Your president. That's not going to happen.
then every death from this moment forward will be on your head. We have to find Akawe before he finds the president. We're going to kill him slowly and broadcast it live. Yeah, well, you should have brought more men. I will not be executed as propaganda. You don't let them take me. If it comes to it, I want you to kill me. That's an order. London is just the first stop. Just imagine every major city descending into chaos. Your president dies tonight. To those who threaten our freedom, America will rise up. All right, here we go. And make no mistake, we will find you. And we will destroy you. Mike, we're getting you out. Go, go, go! Rooftop, 3 o'clock! Brace for impact. Oh my God. A croeso nôl. Oh, wow. Ydyn ni just... Am ffilm. Bryn, wyt ti'n okay gan bod ti yn London? Did London fall for you too? Mae'n just ar chwal bob man. Mae'n just roving gangs o dirt bikers mynd o gwmpas a just yn chwthu fyny world leaders bob 2 munud ar dros y beth. A dim police ara? Dim police o gwbl. Mae'r Mets just fel, nope. Just diflannu. Maen nhw gyd yn crims. Maen nhw gyd yn just yn afiach. So, croeso I fyd London has fallen. Dwi'n teimlo fel... Okay, mae rai fi ffeindio rhywbeth ffynnu. Mae rai fi ffeindio rhywbeth yn ffynnu. Neu mae hwn jyst yn mynd I fod yn fel. Wel, os a'ch chi'n gallu... Mae'r ffilm yn dechrau yn y gwlad Fuckheadistan. Jesus Christ. Oedd y line yna... Oedd yng ngwri di cerdded fewn, right? Ac oedd i'n mynd, so beth ti'n meddwl hwn? Ac o'n I fel, hold on, Al, gyfi just rewindio fo. A nes I just chwarae line na ddefo, ac oedd nhw fel, Jesus Christ! Be? Ac o'n I just fel, ti'n gwybod fel, like, AI teenager wedi sgwennu fo? Cos wyt ti just fel... Gael dechrau, dwi'n teimlo I ryw raddau, gafodd y ffilm yma ddim I sgwennu y gyntaf yn Saesneg. Multiple translations. Okay, chys mae'n un pwynt mae nhw'n dweud citizens of London should stay indoors for their own safekeeping. That's fel, safekeeping. Safekeeping. Am bobl. A dim mae Jax yn agos I diwedd pan maen nhw'n ffindio'r traitor dweud, get on the floor. A maen nhw mewn car park said, no, you don't get on the floor, you get on the ground. Yeah, but Bryn, dwi'n licio bod ti wedi cymryd sylw yr overall vibe just yn overwhelmio fi. Dwi'n highly sensitive person, TM. Mae Colin Salmon drian I enw I gymeriad o ydi Chief Inspector Hazard. Well, fod i'r un di in charge of bob... Yeah, boy. Ond hefyd, mae o bechod, un o'r lines cynta sgen I di sgwynnu nawr fan hyn ydi rhywbeth fel, it's a clusterfuck over there in London. Can I just fel, surely drychwch ar eich hun America, a wedyn go, actually na. Na, chi'n right. So, yndan, mae'r ffilm yn cychwyn mewn... O'n I eisiau dweud unspecified. Hwn ydy'r sequel I of course Olympus Has Fallen. So gafodd I wneud ar un amser a White House Down. Okay, o'n I mal na'r un ffilm oedd rhaid. Na. So gafodd hwn I wneud efo Jerry Butler. Gafodd White House Down I wneud efo Channing Tatum. Bryn, dwi'n mor falch bod ti wedi deud hyn, achos dwi'n llythrenol wedi conflatio'r ddau ffilm na yn fy meddwl. A beth yno fo? Jamie Foxx?
Yeah. Mona Jamie Foxx oedd y president. Ond ia'n rhywun yma, So pwy oedd y president yn... Olympus as well. So Aaron Eckhart, yr un president, maen nhw fel, hey. Two-Face. Ia. Enw dam, wleidydd yn de. Anyway. So yn parhau ein thema ni o jumpio hanner ffordd fewn i gyfresu franchise efo ddim syniad beth sy'n digwydd cynt. That's on me. Oedd Channel 4, mae o free to air, guys. Dwi'n gwybod hyn achos ges i iffer lot o adverts am Fem Fresh. Oedd o'n wael ac am ddim. Be oedd adverts o chi? Be oedd adverts o chi wedi cael yn i chi? Teithio. Dwi'n talu am Channel 4, so dwi'n cael adverts. Da iawn. Os oedd ddim am ddim i chdi. Ges i lot o adverts am Fem Fresh. Nice. A completely made up marketing product. Ladies, ma'ch ffem chi ddigon fresh fel mae o. Dydy hwffdio mwys yn efo yn un di wneud dim lles i neb. Mwys is more like salmon. Ti'n gwybod bod fi really eisiau gwneud Colin Salmon joke. A dwi ddim yn mynd i. Cos dwi ddim yn credu dylen i fynd fanna. Mae'n bach o hazard. Fem Fresh salmon flavour, now out. Jesus. Ti'n ma be, o'n i fel, dwi'n teimlo mor gyfforddus a mature. Alla i gael ffrindiau sy'n ddynion. A mae hwn yn mature friendship. Fi'n teimlo really fel greu. A wedyn wyt ti'n cael fucking salmon mousse, Fem Fresh jokes. Oedd un ai hwnna neu Aptamil baby formula ac yn i fel, you are reading me all wrong, marketing people. Just achos bod fi di rhoid... Dwi'n eitha hyderus bod fi ddim hyd yn oed wedi rhoi fel beth ydi gender fi. Dwi wastad yn rhoi, chi'n cael gwybod. A ma'n just yn amlwg ydi ffigro. Yr unig beth arall dwi wedi gwachod ar Channel 4 ydi The Spice Girls documentary. So mae'n obviously mynd, right, she's a woman, potentially in her 30s. Ac o'n i fel, jokes on you, dwi ddim. It's Fem Fresh and baby formula. A wedyn, syth yn ôl i Let's Murder Some People in Kyrgyzstan. Anyways, yr ads. Fatha dechrau The Godfather, you come to me on the day of my daughter's wedding. Ti'n gwybod na dyna bydd yr awdur fel, it's going to be homage. A wedyn, mae'r drone strike yn particularly egregious. Mae'r Godfather Mae'r Godfather yn am-stealer a da ni'n cael hyn trwy Basil Exposition Newsreel. Love yn yr rheina i ddechrau fo, a wedyn mae'r drones yn anffodus, mae'r drone strike mae'n lot o ddegelwydd yn y ffilm ma. Mae'r Llywodraeth America fel, no, we checked it for civilians, it's fine. A ti fel, chi ddim fanna. So be maen nhw'n deud yna fo di, we were told by our contacts that it was clear, and we didn't realise it was a wedding. Ti just fel, pam arall bys gen nhw maki yn ganol? But the camera on the drone and the camera from the satellite clearly showed lots of people. Pwy awyr. Gymaint o bobl. Ond but they're brown. Ti di deall di, Iestyn. Mae'r brodyr i gyd yn survivio. Mae'r dad yn survivio. What a coincidence. Ond be di'r gair, ond chwarae teg mwyn cael rhyw fath o emotional impetus, mae rhaid i'r ferch farw. A wedyn so wedyn mae'r plot yn cicio fewn. A'r gŵr hapus. A'r subtitles gyda i, achos dwi'n goffa gwrando fo subtitles rwan, chi'n abo fi, a ni'n gwrando fo subtitles, ac oedd nhw subtitles i gyd just fel I'm so happy, a loads of kind of down shot. Oedd yr extras yn yr brodas yn amazing though. Oedd fatha'r bits dwi wedi gweld cartoons oedd e, we like being alive, hi ho Mario, we like being alive. What's my motivation in this scene? Well, you're going to get bombed by the Americans, but you love being alive. Okay. You're just high on life because it's about to be, you know that it can be taken away at any moment. Mae gen I nodyn fan hyn, dwi ddim yn chi'n gallu gweld, mae'n dweud, please cofio sôn am y catering, mae'n edrych yn lush.
Oedd yna bwyd, oedd yna edrych o good mutton curries neu rhywbeth good, fel Pakistani. O, jyst y llewiad bod nhw wedi cael cae yn ganol dy'r anialwch. Wel, gen fo boi ma bres oedd yn gallu just tynnu cae allan o'i dyn, neu allan o tîn rhyw bobl yn rhyw punch lawr fan'na, achos oedd extortio pres o'r nhw. So, dun, drone strike. A wedyn, mae'n mynd i 2 years later. Mae Aaron Eckhart, sef President Buddy, Gerard Butwood, maen nhw'n cael jog. Maen nhw'n cael jog bach neis. Fel nath Bryn cwrdda, be di enw fo, David Cameron yn jogio neu rhywbeth. Ti? Pwy awon ni'n nabod o rwy'n ydi deud, oedd o'n mynd a jog Dim fi. Ti'n gwybod beth, dwi'n conflatio Instagram ar byd go iawn rwan. Okay. Wel, ti'n math o berson dwi'n nabod sy'n fwy o debygol o cwrdda fel like prime ministers yn mynd am jog. Wel, hwnna nath hwnna fi. Ti'n gweld oedd ar top bands rhwng y president a Mike Banning. Mae o'n... Mike? Mae Jerry ar fi'n cael ei blentyn gyntaf fo. A maen nhw'n dweud, we picked a name yet. So dweud, we're going to call him Benjamin. Dweud, really? Say, no, maybe he's a girl. Sick burn. Yeah, sick burn. Benjamin Hashtag bands. Hashtag bands. Mae'r sgript yn... Dwi'n edrych ar screenwriters ar y funud a maen nhw'n appalling. Wow. Just fel bobl neu? Wel, mae profile pictures nhw eitha drwg. Very white, very American, blonde. Mae'n hefyd sgwennu The Expendables. Mae gen ti... Hondi, where are we? Cathy... dwi yn yr actorion. Sorry. Writers. Catherine Benedict. Mae hi dweud Expendables 3 ac Angel Has Fallen ac Olympus Has Fallen. Ac efo'r un boi efo Creighton Rothenberger. A mae o di wneud yr un films. Very white. What a team o bobl. Bleached teeth. It's Hollywood, baby. Mae'r bant yma yn ofnadwy ac ond yn yieldio hoff llinell Bryn o'r thing, dim just yr un we're going to call him Benjamin for the girl, ond what are you made of, Mike Banning? Mae'n ei newid ar y ffordd yn ôl writing, sorry, just breaking news. Beep. Da ni wedi cael Angel Has Fallen ydy'r un sy'n dilyn yr yma. A mae'n a Night Has Fallen in development. Yes. Wast perpetual development. Hwna dy'r un lle Mike Banning yn cage fightio Elon Musk. Yes. What are you made of? Bourbon and bad choices. What are you made of, Mike Banning? Bourbon and bad choices. A ti fel... Dyna mae'r script ma di wneud allan o Bourbon and bad choices. Jesus. So, da ni'n mynd quick smash cut i meithrinfa neu a nursery yn tŷ Beautiful Mike Banning gyda'i Beautiful wraig os sydd ddim yn edrych yn stressed o gwbl bod hi'n disgwyl a bod hi'n barod i popio enw funud na, mae gen hi make-up beautiful a mae ti'n beautiful a maen nhw'n cael stereotypical beautiful chat fel well ti aros yn fyw gys ni'n mynd am babi a hefyd ti'n gwybod bod o'n poeni lot am bod yn hwnna achos mae'n dweud 6 security camera i fewn yn y nursery a mynd eisiau cael Kevlar mattress i'r babi ti'n fatha mae hi'n patio'i bol pregnant ac yn mynd bye bye daddy. So, dwi ddim fewn i bywyd hi gwaith. Dwi ddim on bod efo hi. Hi ydy'r unig, mae yna 2 dynes yn y whole film, chwarae teg. A mae hi just yna i fod yn... Da ni'n mynd torri nôl iddi hi'n ganol dim o hyn. Da ni'n cynnig torri nôl iddi hi am reaction shots. Sorry. Yn ystod The Fallen bit. Wel, da ni'n ôl rwan i drama. Mae'r UK Prime Minister wedi marw. Bechod. So, mae hwn gen Basil Exposition. Mae wedi marw ar ôl cael heart attack, ar ôl cael surgery. Harry Ben Glyn. Harry Ben Glyn. Watcha di.
Mae na result o'r autopsy am dod yn ôl mewn 48 hours. A beth sydd yn... Hwna i fi ydi, mae rhywun yn dweud, the state funeral will be held... A dwi'n mynd fatha... Okay. So, a hwn Bryn Nerds thing. Ben oedd y bar? Mae na ond un Prime Minister wedi cael state funeral yn... Wel, sicr yn y camlynad dweitha. Yr unig hyd sy'n cael state funeral ydy Winston Churchill. Sorry, Winston fucking Churchill. Winston fucking Churchill. Fucking Winston fucking Churchill. As ti'n oed enw llawn o? Enw llawn o. Fod i'r unig un sy'n cael state funerals. Mae state funerals ond i most senior of royals. Fysa Boris Johnson Na, sy'n nhw'n cael. Chos mae'r Prime Ministers yn head of government nid yn head of state. So yr brenhinas a'r brenin wan sydd yn head of state. So ond nhw sy'n cael state funerals. Hashtag not my brenin ond diolch Bryn. O beth ti'n cael ydy mae'na protocol yn involved yn y pethau yma. Mae gen ti mewn galwn... Fi'n mynd i fod yn honest with ti. Mae Danedd Shiny y screenwriters ma yn dangos i fi bod gen nhw ddim diddordeb ond please just gael hyn allan dwi'n mynd i ffrwydro gyda injustice mae'na bob math o beth yn involved hynna di mae'na lying in state so fatha gyn ti'r corff y brenhinas ar cyw am 24 hours so oedd Holly a Phil yn gallu fel skyfio mae hynna'n fwy gyd fod i digwydd so mae'n part o'r state funeral so dydy hynna ddim yn digwydd mewn 2 ddiwrnod. So, mae'r timeline o'r ffilm yn ffucked, chys mae'n annawnsio bod yn cael marw, mae pob yn jumpio ar y wyren ac yn fflio allan i'r funeral ma. So, a dyn ni ffindio allan hanner ffordd trwy'r ffilm. Mae nhw'n newid disgyfrio, chos mae'r results wedi dod yn ôl bod y Prime Minister wedi cael ei ladd. Ond mae nhw wedi claddu fo erbyn hyn. Oedd nhw ar fi'n gladdu fo. So mae'n di digwydd. So mae di marw a mae nhw'n claddu fo o fewn 48 awr. Alle bod o'n ei ddewig? Eich wir. Ond just fatha, na bod y ffilm yma probably ddim. Mae o'n, so mae nhw di, hyn i gyd digwydd. A peth hefyd ydy, dydy presidents ddim yn mynd i pethau fel ma ar fyr rybyd. Mae nhw'n gyrru y VP neu mae nhw'n gyrru'r Secretary of State. Dwi'n mynd gyrru just i natus shit fel ma'n digwydd. Hwn yn rhan o'r multiverse so fel hyn ma'n digwydd yn fyna. Hefo Mike Banning. A wedyn sorry. So mae hyn yn digwydd. Mae o'n hedfan draw on the old... Angela Bassett, Rian. Angela Bassett. Dylech chi weld y calonau sgennau ar sgript fi yn mynd ar notes. Mae hi just yn cael ei hollol i wastraffu. Mae just yna am impact. Gesiwch be? Menyw arall. Gesiwch be? Marw. You shock me. So, Angela Bassett yna, mae hi'n amazing. Ond hi ydi Godmother. Barbie. Gerard Butwood. Mae hi derbyn y job ar y wyren ar y ffordd i Llundain. Ar Air Force One. Oeddech chi'n gwybod gallith unrhyw wyren fod yn Air Force One? Pryd bynnag chos da ni gwybod hyn diolch i ffilm efo Harrison Ford. Dwi'n mwyn gwybod. Air Force One? Air Force One, ie. Lle bod nhw'n achub o... Ond hefyd, ydych chi'n gwybod beth i enw'r helicopter? Marine One. Wel, Bryn, Oedden nhw'n cadw seithi Marine 3 lawr am rydw. A Marine 2... Oedden nhw fel, eeny, meeny, miny, mo, pa helicopter mae'r president yma. Anyway, mae nhw wedi cyrraedd Llundain. Marine 2 ydy'r helicopter mae'r vice president yn ffliar. Llem nid anyway so ymlaen ni so yr airport maen nhw'n landio yn Stansted i fod maen nhw'n cyrraedd yn ddian ti'n methu nid yna mae'r ti'n gwybod pa lle ydy'r airfield yna be sy'n enwog am yr airfield yna na come on Bryn fanna maen nhw'n ffilmio Top Gear ar y wyren oedd nhw di iwsio oedd y wyren o Casino Royale wel Bryn wyt ti di bod wneud ymchwel
Dwi'n bod yn darllen yr IMDb trivia. I love it, okay. Diwrnod off heddiw. So, ti'n hot, Bryn yn hot ar yr episode ma. So, reit, maen nhw rwan angen claddu yr well-loved Prime Minister ma, ddim yn disgrace sydd wedi cael kick-out. Nath ddim ond para pethefnos. Mae'n 40 o security teams, 40 o world leaders, mae'n 40 security teams yn trio cadw'r thing ma'n yn saff. Mae'r Brits di bod yn dweud, oh, have the Americans made any demands of us? Oh, maybe the Dallas cheerleaders are involved. Oh, I wouldn't mind that so much. Okay, mae'n okay, Bryn. Mae'r shiny teethed writers di neud I job. Mae Joe Schmo yn entertained efo hyn. Bants, cross-country bants. So mae Angela Merkel just yn sort of sefyll round. Joio, mae'na kid bach yn dod I roi rhosyn iddi. Mae'r world leaders yn hilarious. Fi'n mynd I roi hwnna I chi. Mae nhw on tour. Mae'r world leaders yn so da ni gwybod funny as fuck. Mae hwn yn awr, da ni mwyn dweud, oedd e'n awr before the funeral. So mae Angela Merkel o flaen Buckingham Palace yn gwachio the troops yn mynd yn ôl ac ymlaen. Just yn cael, just chill. Mae'r boi Canada ar y ffôn efo I ferch, mae hi di ffeilio driving test hi. Yeah, a maen nhw just yn cael nice Canadian chat, ha? Mae prif weinidog Japan yn sownd ar Chelsea Bridge. Dwi'n really worried amdano fo. Dwi'n fel, wel mae hwnna, ti'n ma be, mae o'n world leader. Dim ond taxi drivers gen fo. Sgen fo ddim security people. Mae hwnna'n really offensive I like the whole nation of Japan. Mae o just yn cael very low status. Diolch hyd yn oed yn cael limo. O, di mewn limo. Ydy o mewn limo? Mae'n edrych yn shit limo. Ydy. Mae'r prif weinidog yr Eidal ar ben Westminster Abbey. Yn ffwcio rhyw fynnes. Mae prif weinidog Ffrainc ar ryw gwch ar y Thames. Chilio. Benny Hinn. A mae'n dweud, oh, it's time to go. Oh, we'll wait 10 more minutes worth of beth. Na, as in, da ni eisiau bod fashionably hwyr so bod ni'n cyrraedd bod pawb yn cymryd sylw yn ni. Oh, it's so fresh. It's so fresh. A peth ydi hefyd... A mae'r pobol drwg yn gwybod yn union lle ma'n... Mae'r pobol drwg yn gwybod yn union lle ma'n... Actually, mae'r Italian Prime Minister yn cael get away fo. O na, maen nhw actually yn... Maen nhw'n ffrwydro'r tŵr. Maen nhw'n ffrwydro'r Westminster Abbey. So peth ydi hwn yn ge. A mi'n peth... Mae'n dangos... Maen nhw'n rhoi bom o dan car y Prime Minister Canada. A mae o'n... Fatha... Ti'n mynd stopio ceir fel am o'n checkpoints. Mae hynna jyst cael mynd trwad. Dyna fath gyn ti'r outriders a bob dim. So bod nhw'n stopio. Mae... Fysa nhw yn y fucking... eglwys yn barod. Bryn, dwi'n gwybod hyn. Mae'r ffilm yma frustrating ar lefel dirfa, like dirfynol. The inner and outer workings of London and this is not following protocol. Ond hefyd, the inner and outer workings of Bryn, lle mae Bryn di hwn yn mynd, Ond just atha, mae bob dim just more fuck. A peth ydi ddo, mae'r terrorists rhywsut efo godlike ability I gwybod exactly lle mae pawb yn mynd I fod lawr i'r eiliad I nhw gallu roed I pobl nhw yn y lle iawn I gallu cymeryd y pobl ma allan Nath ni ffindio allan pwy oedd y mole yn MI6 Do. Get on the floor Okay So peth ni So ar peth sy'n ffucio fyny'r plan ydi Mike Banning yes. Mae o'n special. He's an American killing machine. So, da ni'n cario ymlaen. So, mae'r American president... Mae'r American president yn mynd I survivio. Cos mae's American exceptionalism. Mae o'n mynd I fo'n fine. Mae'na lovely line... Dwi'n siŵr pwy sy'n deud oedd... so mae'na ffrwydro'n digwydd. Lynn ydi enw cymeriad Angela Bassett. A mae... ffrwydrad I mawr yn digwydd. Mae hi fel... y gyrwr, maen nhw'n gweithio ar y gyrwr fel, dwi'n gofyn enw fel Sheldon, neu whatever a mae y president gofyn dweud he's dead, Lynn mae'n just swnio fel line allan Alan Partridge let it go, Lynn, let it go nobody liked him that much so lights out London mae'r terrorists ma cos does na ddim police arall dim humans arall ond oedd yn gymaint o
Star Wars Order 66. Lle nath nhw I gyd gael yr un pryd a turned on the Jedis. Perfect. Mae Angela dweud, there was no chatter about this. A ti fatha... Well, Be? Well, spy talk da. Ond dwi'n lyfio'r ffaith bod Llundain yn suspiciously wag o unrhyw un arall. Cos ti'n meddwl... Mae shots na lle mae bobl dal ar yr bus tour yn dreifio rown. Nice. Oh, look, there's another explosion over there. Oh, an explosion over there. Amazing. A mae'r gyd ti'r chase wedyn mae'r diag yn y Land Rover ac yn gyrru yn ôl. So, mae wedi landio'r helicopters. Mae wedi landio'r helicopters. Dol yn wedi cychwyn ti ar hwnna'n. Mae wedi landio'r helicopters. Stop getting London wrong! Mae wedi glanio'r helicopters yn Somerset House. Mae wedi gyrru i'r dwyrain I St Paul's. Gret. Mae wedi filltir o'r wrth I gilydd. Champion. Doable. Mae nhw wedyn yn diag o St Paul's. Mae nhw'n diag o St Paul's. Ac mae nhw'n mynd pasio wedyn y Royal Exchange sydd yn hanner milltir yn bellach I ffwr o Somerset House. Is it a good looking location? Oh yeah. So mae nhw'n mynd i'r gorchew dwyrain I ddod yn ôl i'r gorchewin. You're crazy. One way system. Chos maen nhw'n mynd I gael I dingio hefo fel yr beth ti'n gael fel zone charge. Congestion charge. A di hwnna mae low emission vehicle. Fuck off, ysdydd Land Rovers na Land Rovers. Anyway, so, maen nhw'n crasho'r Land Rovers. Maen nhw'n cyrraedd y helicopters. Maen nhw'n mynd yn y helicopters. Mae'r un 1, mae'r un 2, mae'r un 3. Ond gesiwch mae na terrorists perffaith efo surface to air missiles ar top pob adeilad yn Llundain gyda ddim work on you can't have that there what the fuck are you doing you have surface to air missile a wedyn bish bash bash Mae'n ffynnu, chos maen nhw'n hedfan i'r gogledd, maen nhw'n seithi, maen nhw'n fflio nôl i'r dwyrain, dros y Paul. But wait, there's more. Yn ôl lawr dros Tate Modern, sydd yn cael ei destroio gen missile. A wedyn, maen nhw wedyn yn crasio yn Hyde Park. Ti'n cael chdi'n gaidio nhw, Bryn. You don't want to go down there, mate. Not this time of the night. A beth sy'n ffynnu, maen nhw'n mynd ar, maen nhw'n trio dianc wedyn. Hwyrdd dweud, it's too far to get to the embassy. Mae'r embassy ar y pryd, reit dros nesau Hyde Park. Maen nhw'n crasio mewn spitting distance. O dyla bod nhw wedi marw yn y crash. Wel, mi nath Lynn yn do. Well, you're dead, Lynn. You're dead. Just deal with it, Lynn. Alright? So, tristiawn, very sad. Menyw arall yn cael ei ffridio ar gyfer... A mae hi'n iwsio I speech marwolaeth hi, Angela Bassett, spectacular actores, teimladol ma. Mae'n goffod neud, yn lle neud speech fel, dwi'n mor oer, mae bywyd yn mynd allan. Please dweud at teulu fi bod fi'n caru nhw. Dwi di byw bywyd, na, mae'n iwsio marwolaeth hi fynd, Mike, rhaid ti fyw dy fywyd fel wyt ti eisiau byw dy fywyd, Mike. Byw digon hir I lladd y ffocas na. Dial, math o beth. So, dwi'n deud yn Gymraeg achos dwi'n teimlo bys Angela Bassett definitely fel, so hi'n mynegu hynna'n mewn yn fy mren, mae hi'n dynes crif Gymraeg. Anyway, ymlaen â ni Mike Panning a'r president yn trio rhedeg i'r embassy sydd obviously yn lle wrong achos maen nhw'n rhedeg yn really bell a mae Mike Panning yn bod yn ymwys maen nhw'n just yn mynd lle a mae o'n full on ers I ni weld o murder o bobl mae o'n full on executio dim hyd yn oed yn meddwl classic American style execution just seithi bobl, seithi nhw pan ma'n nhw lawr, seithi nhw'n I gwyneba, seithi, ac eto just I wneud yn siŵr. So, oedd y vibe yna ydi cael fi tan bach yn tense, chos o'n I fel, wel, di hwn yn neis, na chdi. Di hwn yn hyd yn oed yn fun. Dwi'n gwybod bobl sy'n cael pleser o watched y stwff na.
o just boi full-on massive gwyn efo loads of guns i America. Cos mae yna lot of guns yn Llundain, surprisingly. A ni fel, dwi eitha hyderus bod yna ddim gymaint o hyn o random guns gwybod lle. Ond hefyd, just full-on, just execute your boys brown. Just constant, just biff, bosh, bash. Godlike powers yr terrorists ma, mae wedi gallu cael 500,000 o bobl. Police, yr army, institutions Llundain i gyd. Mae wedi cael yr fucking... Da ni yn gwybod bod y Met yn corrupt, ond ydy o yn corrupt yn y ffordd yna. Corrupt ag yn inept, apparently. Mae Colin Salmon yn mynd mewn command centre yn neud fuck knows be. Just wafio raw. Diolch yn cael mynd allan. Diolch yn cael neud i'n byd heroic. Mae wedi infiltratio'r pobl mae gyd, yr weapons mae gyd, yr vehicles mae gyd, mae wedi hacio fewn i'r power system, y CCTV. Mae nhw just pia Bleepity bloop, motherfuckers. Lights out, London. A mae wedi neud hyn i gyd. Mae wedi neud hyn i gyd mewn 2 flynedd heb un fath o chatter. Dim fath o chatter. There's a suspicious amount of angry people. Trwch eithaf nhw'n neud i, mae rhaid. Mae rhaid. Seals anyn nhw, so yna neb yn agor nhw. Mewn ciphers, Bryn. Dwi'n syni bod ti'n sgwennu stuff ti gyd mewn rhyw fath o convoluted code, ond mae hwnna i ddod, dwi'n siŵr. Pwy sydd ddim o fi ddim? Okay, so mae'r boys, maen nhw'n ffindio eu hunan mewn MI6, there's an MI6 safe house fyna, gyda Charlotte Riley. Oherwydd Southpaw. Oh yeah. Oh Jesus Christ. Sut maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i'r MI6 house? Zoom. Enhance. Why is Mike sticking his left hand out and holding 6 fingers up? Yeah, ac oedden nhw pawb fel, mae Morgan Freeman fel, mae fel ffyn... He's right-handed. Why is he holding his left hand? Sut ti'n gwybod hynna? Mae Morgan Freeman yn cael $20 million i wneud o, mae'n gwybod stuff. Convoluted, like Da Vinci Code level stuff. So anyway, maen nhw'n ffindio hynna. Dwi eisiau siarad am Charlotte Riley. Yr actores, mae hi'n chwarae Jax. Yr un sy'n bod i ffwcio fo. Blodes. Mae hi'n Yorkshire. Right? Dwi'n lyfio bod hi'n neud ac yn Yorkshire hi. Dwi'n lyfio hi fel actores. Di hi ddim mewn digon o bethau. Mae hi'n amazing. Potentially dwi hefyd yn credu bod hi wedi prodi Tom Hardy, ond dwi ddim yn siŵr. Dim wedi, do. Achos oedden nhw yn Wuthering Heights of y gilydd, sydd dal y sexy thing. Dwi roed wedi gwachod ar teli, not even joking. Mae hi'n amazing. Mae hi ydy'r peth gorau yn y ffilm yma. So ni'n gwachod whole cyfres amdani hi. Cos mae'r scene ar y diwedd, lle mae hi'n ffindio pwy di'r môl, I swear to God, mae fel kind of elevated spy thriller thing. Admittedly, get on the floor. Should have shot him in the leg, though. Yeah, well, exactly. Take him out the equation. Shoot the hostage. Come on, mae pawb yn gwybod hynna. Mae hi'n amazing, ond mae hi yn yr safe house ma, a wedyn maen nhw fel, maen nhw'n mynd i gael extraction team i ddod i nôl nhw'r safe house. A mae Gerard Butler yn y line mwyaf fucking weird. Mwyaf? I'm thirsty as fuck. Ydy, ti'n mwyn fel just rhegi for the sake of rhegi, a dwi'n gwybod a chi'n gwrando ar podcast ni, mae'n rhegi for the sake of rhegi. Nath troi at y camera yn dweud, water, get yours daily. I'm thirsty as fuck. Maen nhw just yn cael paint o ddŵr, a wedyn maen nhw'n mynd, dŵr Llundain, neis. Di dŵr Llundain ddim yn neis. Na, cos diolch yn dod o Gymru fel gweddill dŵr Lloegr. Be oedd y darn yna'n trio deud? Dwi'n yn gwybod. Be oedd y negas o fyna? Dwi'n yn gwybod. Oedd o fatha stay hydrated. Dwi'n yn gwybod. Well, he is thirsty as fuck. Falle, bod i gweld Charlotte Riley, cos dwi'n thirsty as fuck pan dwi'n gweld Charlotte Riley. Eich na ddim rhan o'r ffilm oedd o just yn rhywbeth oedd cyn iddyn nhw'n neud y take. A nath oedd o'n actually genuinely thirsty as fuck. A nath nhw'n gadw yn y ffilm. Mae'n dod â glas o ddŵr i'r president a glas o ddŵr iddo fo. A that's it. A mi oedd here's a glass of water, I'm thirsty as fuck. Well, great. A wedyn, so I need to go piss now. A wedyn ti'n dilyn I'm pissing. Mae'n just yn executio
rhywbeth bod yn fawr neu rhywbeth just i gadw i law o fewn. So, yr advert yna am ddŵr a bant efo'r president a wedyn mae yna, quote, extraction team yn dod i nôl nhw. O, hwnna'n stupid lle mae o'n deud fatha yn gadael o bod fatha, mae hwn yn un go wir, ddim llais AI di hwn am fod dwi'n siarad amdan pysgota a cael dal macrall mewn rhywle a ti'n gwybod na fideo. Beth sy'n ffynnu di, oedd y ddau yn cario ymlaen i ffindio allan lle maen nhw yn syth bin. Sut maen nhw'n gweithio allan. So the president wedi gyrru coded message iddyn nhw. Mae'n pwynt gyrru coded lle oedd o'n deud yn y negas this is probably going to be intercepted by somebody. Well, so os mae'n cael ei interceptio, maen nhw'n fucking ffindio chdi syth bin. Hefyd, so eto, mae'r terrorists efo godlike powers a hefyd yn really fucking unlwcus. A maen nhw lot o'n nhw. A maen nhw lot o'n nhw. A maen nhw gyd frawd am, so mae'n ffain i executio nhw. Jesus. So mae Jax ei met i'n dianc. Mae'r president... A dyn, hefyd ydi, pam nath y president ddim dianc efo Jax, ond mae Jax di gael allan. Dwi'n cedi, da ni'n mynd i golli cynulleidfa ni rwan, os da ni'n trio esbonio beth ydi psychology tu ôl y ffilm na. Psychology ydi y gair fuckheadistan a guns. Wel, mae'n rhoi gwn i'r president, mae'n cymryd allan a whole lot blaw un boi, a mae Eckhart... Always the last one. A dim ond deud, I wondered when you were going to come out of the closet. A fe fatha, fuck off. Yeah, dyna y pryd na Shadi codi ffen hi o'i ffôn yn mynd. So, di o'n hoiw ta? A dweud, na, dim byd i neud fo hynna. Na slur, di hwnna. Ti eisiau join o fewn ar y hol. A mae'n deud, let's be racist and homophobic. A wedyn mae'n cwyd y piss allan o fel gyrru, chys, well, president, the car's bulletproof, it's not politician-proof. I'm the president of the United States, I haven't driven for 6 years. Ac yn i fel, a ti'n gyrru ochr rong y ffordd, da chi eisiau neud reference i hwnna? #bans. Cys gymaint o bans. So, anyway, mae Mike Banning yn executio full extraction team yn really hawdd. Like, sef terrorists efo rifles. Cys oedd nhw'n gwybod, oedd nhw ddim yn soldiers, cys oedd nhw ddim yn chwsu. Ia, but ti'n ma, ar ôl rhedeg yn bell. Di'r boys ma ddim yn chwsu. So, yn anffodus, lot mwy o scenes, notes fi ydi, god, mae hwn di troi fewn i bloody Call of Duty Twitch stream, a mae'n really annoying. So mae Jack's yn cool girl, mae hi'n bach o cool girl trope, she's not like other girls, a.k.a. she survives this film. So, bach o toxic die-hard vibes ydi lle dwi wedi sgwennu lawr fyny. Dwi fel, so, o'n i siarad fo Al amdan hyn, sut mae die-hard yn manage o wneud hyn, a dal i aros yn ffilm charming o ti eisiau watched. Right, okay. Whereas mae hwn yn horrible gun fantasy, ddim yn charming o gwbl. I'm twitching. Discuss. O gynnau theory o'n oce. Dychmyga'r ffilm yma wedi cael ei wneud yn 90au efo Arnold Schwarzenegger. Right. Bys efo mwy campy vibe. Sa ti on board? You're on board, so you buy the premise. Achos y campiness, mae Schwarzenegger yn inherently campy, achos bod o'n ridiculous. Mae o ar t-shirt yes as we speak. Yn edrych yn massive. Mae'r ridiculousness yn rhywun peth a Vin Diesel. Mae'r ridiculousness ohonyn nhw. But mae Gerard Butler yn trio gwerthu hun fel... With a tough guy. Fel hollol serious. So... Mae'r bands ddim yn hitio. Di o ddim digon da o actor i werthu'r shit na. Fysa fo'n gweithio fel Arnie movie o'r 90au. Dwi'n meddwl fo'n gweithio di gweithio. Wel, dwi'n meddwl licio'r hyn achwaith. Ond ti sôn am fatha Last Action Hero kind of commando type. Director yn stunt coordinator yn neud stunts ar y Last Action Hero. Dydy'r stunts ddim hyd yn oed impressive. Does na ddim byd yn hwn yn ei fi fynd, guns are cool. Ti'n gwybod, ti fewn dy galon? Na! Mae nhw'n tools of execution purely. Ar ôl i'r president cael ei gipio, a mae Jerry Butler yn
yn ordro'r SAS I ddilyn fo fewn i'r battle. Whereas straight away, bys y boys Bryn fact-checking, a bys y boys yr SAS yn hapus i'r American... Sa'r boys SAS di roi clec i cefn I benno, di roi handcuffs arno fo, di gyrru off. So nhw'n mynd fuck you, a just di... a di roi Da ni wedi mesio'r linell, fuck you, fuck me. O do, ia. Mae un o terrorist yn siarad o fewn. Ie, nes I hwnna... Nes I chuckle. O'n i'n meddwl bod yna iawn. Mae un o'r terrorists ar motorbike just nesau'r Land Rover. A mae o, chwarae teg, un o'r boys brown yn cael llinell. Di hwnna mae'n digwydd yn aml na. Mae Ben o'n sound yn y car a mae o'n gweiddi fuck you I Jerry Butwood. I Jerry Butwood. Mae Jerry Butwood yn mynd fuck you, fuck me, fuck you. A wedyn, dwi'n bo, seithi fo fewn trwy helmet, I don't know, rhywbeth horrible. Na, peth arall yna, dreifio fewn I wal. Ie. So, okay, mae'n lein fel maen nhw'n attacio'r final bad guy hangouts. Ydyn. Mae'r SAS cool Scottish guy ma sydd yn hilarious pan ti'n gwrando ar Jerry Butwood yn trio peidio swnio fel fo. Da chi di chwarae computer games debyg i'r ffilm ma? Do. Mae hwn... Pryd ti'n chwarae Call of Duty? Blynyddoedd yn ôl. Mae hwn... 100%. Sa'ch di'n reid first person view arno fo a reid dwylo a gael. Twitch stream dio. So mae bob in-action sequence fyny at y pwynt yna wedi bod yn cut a ribbons. Mae hwn ydy'r unig sequence lle mae o'n single tracking shots. A be sy'n hefyd yn cael ydy mae'n lein yn dweud, oh, we've detected over 100 people in here. Yeah, they should have got more guys. Fath o beth. They should have got more. Ti fel... Si, da chi'n gwybod be di hoff genre fi? Competence porn. Well, right? Dydy competence porn stars, as I like to call them. Ti ddim angen brolio. Ti just yn neud y job. A ti'n gadael results ti I neud o. Dim bod fi'n supportio'r gai, ond mae James Bond yn eitha competent yn ei job, a bys o fo byth yn teimlo'r angen I ddeud hynna. So mae o'n... So chdi'n dychmygu efo Arnie, mae o fatha, yeah, they should have brought more guys. So hyd yn oed Arnie, ddim angen broli fel, mae hwnna just fel cock bach syndrome, os ga I fod yn onest. O ti'n gweld o fatha, sa fo'n neud synwyr fel llinell mewn Arnie movie fysa. A wedyn, mae o'n rhedeg trwad, mae o'n God mode, no kill, kind of clipio trwy'r walia. Mae'r boi ma'n clipio. Mewn trwy doom mode wedyn efo night vision. Mae'r goliadau gyd yn dod nôl on, a mae o'n rhwng 3 boi ar un ochr, 3 boi ar ochr arall. Mae'r seithi gilydd, a ti'n fatha... Oh, yeah, obviously. The brown people. Mae hyn di bod yn hyper-competent fyny at wan. Nes bod y stori angen ydyn nhw fod. So, mae'r Pakistani arms dealer a'i feibion oedd wedi coincidentally a handily goroesi'r drone strike yn mynd I executio ar an Eckhart live ar Twitch neu whatever. Like, TikTok live. Ysdi hwnna hyd yn oed yn thing. A mae'r brawd bach yn dweud, fucking just kill him now. Mae nhw yma. Let's just kill him. No, he has to be seen live. Yeah. Ac o'n I just fel, llwch chi just like recordio fo? Llwch chi just neud like instant premiere ar YouTube neu rhywbeth? Llwch chi, mae'n ffain. Chi ddim yn goffa literally neud yn live. Recorded earlier. Yeah. Ti just fel time shifted ta bach. Ti'n gweld y stori yn y Daily Mail, more BBC trickery. Daily Mail discovers editing is a thing. Yeah. Wedyn mae Jerry Butler... Soviet cinema in revolt. Mae Jerry Butler yn dod I ar ei cweir i'r pwy. A mae'n dweud, you fucks don't get us. We're not just a man. We're not a building. We're not a flag. We're everything. Fucking... America! Fuck yeah! Ond beth sy'n fucking stupid ydy, mae'r boi o'r Alban,
A mae o'n just o Mae fatha Jerry mynd... Butler... You will never take our freedom. Well, same. Ond mae Jerry Butler wedi gwneud rhywun peth a mae The Staith wedi gwneud ydy, ti'n co-optio. Ond meddylia di, right? Jason Momoa, ddim yn American. The Staith, ddim yn American. Jerry Butwood, ddim yn American. John Cena, dy'r unig un o'n nhw. Mae'n probably Canadian neu rhywbeth os dwi'n gwybod. Ti'n feddwl, mae rhain yn gallu co-optio. Mae fel chwarae. Mae fel bod yn lounge singer neu rhywbeth. Ti'n co-optio y byd yna. It's acting, darling. I know, ond fel, mae'n symbolic yn dydio. Mae o'n actively pynsio boi i farwolaeth tra yn gwneud Team America fuck yeah speech. A dyna lle nes i literally just sgwennu yn notes fi. Nes i just sgwennu fuck off. Achos, a wneud gwyneb bach blin, anime bach fan hyn, o'n i'n really okay. Target clear of civilian presence. So mae'r chwthin yn y building, mae'r terrorists yn marw, mae'r president yn iawn, mae pob yn chwthin amdano fo. A mae Jerry Butler yn cael babi. We've killed hundreds of people and thousands of dead. I executed many people, point blank. Ond dwi'n ffain i fynd yn ôl i cwtio fy mhlentyn. Mae'n literally ha-ha-has. Mae'n literally ha-ha-ha moments. Mae'n ha-ha-ha moments. Sorry, pub. That's when I bought too much. A wedyn mae'r... Ond sut ti'n rhedeg fewn i Fireball a wedyn I know where the lift is and that will be okay when we jump down the lift shaft. Oedd o di edrych ar y map. Mike Banning yn gwybod beth mae'n neud. Oedd o di edrych ar y map. So, mae'r script yn deitha ni, mae Mike Banning yn hyper-competent. Mae nhw isio fi feddwl bod o'n competence porn star. Dydy o ddim yn dangos i fi. Dwi ti ddim yn gweld o yn neud y gwaith prep. Dwi ti ddim yn gweld o mewn situations. Ti'n clywed o'n deud fel, nath ni ddod yn gynnar. It's the element of surprise. Neu fel, dwi di planio hyn. Ond does na ddim byd yn y stori ma yn neud i ti deimlo. Mae wedi bod yn caught on the back foot am rhan fwy o'r diwrnod. Well, the terrorists ma o Fuckheadistan. A be'n lyfio di fatha dweud, I thought you'd take my call, dweud, I'm gonna rededicate my life to destroying you. Look out your window. So mae'r president, mae Morgan Freeman... Ia'r VP, so faint o bobl sydd yn y talgylch sydd yn mynd i gael ei... The target is clear of civilian presence, mae'r drone operator. I doubt it. On terrorists oedd yn y bit yna. On terrorists. Terrorists drinking coffee. Iawn i lladd hynna. Yn y caffi rydyn neis. So guys, mae'r wir ddrwg yna i magwrym i hwnna. Gynulleidfa. Just hyd yn oed fel ironic watch. Na. Fydda'n di ffindio'n gwell erbyn mis nesa, dwi'n addo ffindio'n gwell. Oedd am golygfa'r ddiwedd hwn lle oedd Jared Butler ag arlywydd yn cerdded lawr drainage overflow lle a wedyn fod na music a wedyn mae pawb o'r cast yn dod atyn nhw. Oh my god, na god. Fysa hynna di neud ti lle fysa pawb o Fuckheadistan yn dod at ei gilydd efo fo ac yn cerdded lawr. Yn cael dawns fel diwedd ar kind of thing. Swn i di licio hynna. Mae'r VFX yn shit show. VFX, yes. Mae'r shit show. Oherwydd nes i watchad breakdowns wedyn o'r VFX gyd, ac oedd na lot o'r VFX yn yma dda, nes i'n sylwi na VFX shot o hwnna, da iawn chi, pwy bynnag na ddweithio ar y shot yna, amazing, ond wedyn ti'n cael, y rei oedd yn sefyll allan oedd yr explosions, oedd heina fatha bod yn di cymryd asset, di dropio fo fewn o'r footage, a heb di hyd nod trio cylymatio nhw i'r golygfa. Just, that's it. Ond, the helicopter crash yn enwedig. Oedd y pobl oedd di wneud yr actual helicopters yn glanio i fewn yn lle bynnag oedd y lle yna'n Llundain. Good job. Oherwydd, oedd hyd nod pan oedden nhw'n dod allan o'r hofrennydd, ddim o'r hofrennydd yna oedd nhw wedi compositio y hofrennydd arall i fewn. So, o'na lot o shots, enwedig tu allan i St Paul's oedd o. Ond hwnna'n green screen i gyd. Heblaw mae grisia.
So, oedd na, competent pobl yn gweithio yma, ond na just chydig o beth wedi gadw. Fatha bod nhw wedi cael ei rhithro yn rhywbeth ar munud ola. Wel, yr explosions yn Carriage Falcon Square lle oedd Canada gael chwthu fyny suppose yn Westminster Abbey lle gael yr Eidalwyr i chwthu fyny y bonds efo'r President of Japan, Prime Minister of Japan ti'n fatha, for fuck's sake, be ac eto just lot o bethau really cymlath heb ddim a'r un peth oedd o neud oedd fatha dangos mae'r boys yma really fucking well organised ond eto mae plan nhw gyd yn cael tafod i'r wal just fatha just chos mae Mike fucking Banning yna mae'n weird watchad yr VFX breakdown am bod hyd nod rwy'n fatha fi sy'n mond yn gweithio ar pethau Esbydreg sydd ddim mor gymleth a hynna yn gallu spotio beth sy'n wrong efo nhw ac tywod a chi hefyd mwy na thebyg pan mae'r bont na lle mae'r Ddylwyd o Plan arno fo a mae'r bont yn torri a mae'r car ma'n sgidio lawr fewn i'r dŵr dos a ddim blur motion blur ar y car mae just dos a chdi'n pausio fo dos a chdi'n cael car sharp mae'n just fatha mae'n tynnu chdi allan mae'n just fatha torri'r ffram yn allan just fatha symud o lawr yn y sel no leave me go so dim bod ni eisiau shitio ar artistiaid lot o bobl yn gweithio'n gael iawn ar y ffilm just pidwch a watch yna blaw am y screenwriters screenwriters dwi'n meddwl yn ffocin cerwch ar strike arhoswch ar strike we're on to a good thing here we've made 550 million bad movie neu movie sa ti'n licio bad just unenjoyable dwi'n mor sori am awgrymu fo na'n well dwi'n megis S4C wythnos yma mae angen i fi wneud yn well dwi wedi cael y ffilm wrong dwi wedi dangos llun o'r ffilm anghywir Angel Has Fallen allan Angel Has Fallen nes i watched a cael y llun completely wrong hefyd fel nath S4C na dwi ddim na does na ddim cynllunio gennau dwi eisiau good vibes only yn actual ffilm da achos mae o'n 90s Harrison Ford thriller mae'r rheina gan amla alright a'r bad guy ydi beth yw'n fo oedd fod yn Fifth Element Chris Rock? na dim Chris Rock bad in Fifth Element Gary Oldman Fifth Element oedd pull ti am Gary Oldman dim Winston fucking Churchill un o'r polls dim Sirius fucking Black oedd George Smiley actually anyway nhw'n ni'n well i chi tro nesa right peidiwch a gwachod hwn be da chi'n mynd i watched yn lle efo Gerard Butler yna fo efo Gerard Butler na beth ydy'r after party dewch i'r after party iawn yr unig beth gyda i ydych chi ydi nes i gweld ffilm os yna blaen diolch yn brydliant ond mae o'n switch off movie sydd yn easy viewing ac maen nhw wedi atgyfodi yr ffilms Fletch fi wedi clywed am hwn efo John Hamm so mae'n edrych yn really fel Ryan Johnson-y kind of diolch ar y lefel yna ond mae o'n ffilm lle ti just fatha traed fyny dwi just yn mynd i fwynhau'r awr a hanner yma o John Hamm mor charming yndi a mae o'n neud yr rhan mor dda ac mae o'n gobeithio fod nhw'n gallu ond fod mae o'n dweud mae rhyw 10 i 12 llyfr a dydy'r ei beth nhw actor Chevy Chase yr ein nath o wneud oedd o di addasu nhw gymaint i fod mwy Chevy Chasey ac nes i enjoyo'r cynta yr ail dwi'n gwybod dim byd am Fletch mae hwn yn American thing dwi'n gwybod dim byd amdano fo mae werth gwylio'r ei greiddiol hefyd yndi mae werth gwylio nhw mae'r cynta yn wedig ond ddim not so much yr ail ond mae hwn yn easy viewing to a murder mystery
ac lle mae'r cymeriad yn not so serious, ddim yn cymryd bywyd yn serious, ac mae o fatha polar opposite beth Only Murders in the Building. Hwna'n vibe, dyna be o'n i'n meddwl amdan. Ryan Johnson i fel. Diolch yn fath Inspector Clouseau yn bombio o gwmpas eich. Am fod reporter, sports reporter type thing, ac mae pobl, dipping his toe into investigative journalism a wedyn mae pobl yn heirio fo on the side i wneud pethau so mae o'n ar be mae hwnna? nes i weld o'r Now TV oherwydd wedi dal ar y deal na. Nice. Bryn? Beth gen ti? Right, okay. So dal i feddwl, yes. Dwi di gweld ddiweddar The Flash. Dim The Fletch. Just The Flash. The Flash. Man in a London park with a trench coat. Yes. Hwna'n actually original inspiration of that a comic. Nice, nice. Nath nhw ail-neud o yn America. Nath nhw ail-neud o'n America. Oedd yn gorau bod yn fwy cyffroes yn America. So fast. American sexless iawn dim byd fel yna. Oedd y fwy o drama yn y greiddiol, oedd bach mwy fatha Riley amusing. Faint oeddech chi'n reid? Be di i'r Flash? Diar. On a scale of suicide and squads. God. Lle ti'n reitio'r Flash? Oh, yes, sir. So nes i gif o Larry David yn Curb Your Enthusiasm yn a fel o'n i teimlo amdano fo, just oedd fatha o'n i'n licio gweld Michael Keaton yn ôl fel Batman a the Batman hen Pandering. Ac oedd chdi'n teimlo fatha mae'r boi ma di bod yn meddwl amdan sut fysa Bruce Wayne ar ôl yr amser mae gyd mae'n neud sens mae Ezra Miller chydig bach yn charming yn y cychwyn Ezra Miller drian ond erbyn fatha 5 munud i fewn ar ôl fatha ar fatha'r bullshit i gyd mae'n just Sgynna'n clembus yn mynd mlaen efo fo just Google os ti eisiau depression dy hyn mae'n just a fucking annoying dyna sy'n chwarae Supergirl mae hi'n o'n i'n licio hi ond so ti'n teimlo gwastraff o'n hi hefyd siw spoilio'r cameo ar y diwedd go on achos mae probably in y trailer na di dio ddim spoiler hon so mae o di mynd yn ôl wedi newid amser wedi newid amser so mae Bruce Wayne wedi newid i George Clooney fod i'r Bruce Wayne o'n Nelson yn cael Val Kilmer yna what? So mae nhw'n newid i George Clooney mae George Clooney trefyn ei fel Bruce Wayne a di'n campus bug mae Ezra Miller just mynd mae George Clooney mynd the fuck's we're like what the fuck's wrong with you Nespresso so hwnna just alright so oedd o'n wych oedd o'n wael ond mae o eto'n rhywbeth sydd yn atgyfnerthu be mae James Gunn yn trio wneud lle fod i'r unig un sydd yn gwneud ffilm call so mae hwn supposedly is going to wipe the slate clean a da'n gallu cychwyn o'r cychwyn eto sydd probably wedi helpu mae gen ti Aquaman 2 i ddod ond ti'n gwybod pan mae fel mae yna loads o stuff arall yn digwydd yn y byd a gallu ti fel neud stuff arall ti'n gorau cael dwi'n meddwl mae'r stuff ma'n entertaining i bobl i fatha yndi mai dyna di ni y ffilm arall nes i weld oedd Spider-Man Across the Spider-Verse I watched that too
Mae gweddill teulu fi wedi gweld o, dwi heb. Spoilers. Achos o'n i'n edrych ar ôl lleici, achos oedd hi'n mynd am bridesmaid dress fitting, so wedyn oedd Aled... Pan bod fi'n dweud enwau teulu fi ar y podcast yma? Bwysig. Bwysig, man. Sa neb yn dweud, hyn ydy'r enw go iawn. No. Whoops. Please peidiwch a pimp person sy'n gwrando, please cadw teulu ni allan o hyn. Neith Iestyn beepio'r enw allan o'r ffaith. Ar ôl, like, baint 15 mlynedd, dwi'n just, dwi'n gynnu bod fi wedi neud hyn o blaen. Bydd o'n anodd credu, really, bod... Chos oedd y lefel o'r ffilm gynta mor uchal. Anyway. A so oedd hi fucking anodd I feddwl fysa nhw'n gallu landio yr un in visual punch. Oh my god. A'r un in story punch. A gallu mynd I rwla newydd efo fo'i gyd. A yes, dwi'n chdi wedi dweud every scene a painting fath o beth. Oh my god. A wirioneddol, mae bob un... Every frame a painting. A mae bob un byd efo visual style unique. Mae yna elfenna anhygol yn fo. Mae yna Mountbatten, dwi'n meddwl, Mumbai, Mumbai a Manhattan efo'i gilydd. A mae'n Superman... Dwi wedi clywed bod Indian Spider-Man, mae llew fel Indian Spider-Man ydi hoff superhero fi dwi wedi gweld. My god, mae mor cool. Fucking amazing. How do you get your hair so nice? Well, it's a combination of genetics, coconut oil and praise. Yeah. Just wedyn mae gen ti Spider-Punk yn tref yna. Mae o'n fucking amazing. A mae o'n fatha... Yr un pen i'n teimlo oedd wedi mynd bach yn pan math I yr Spider HQ ond o fatha alright I get it there's a lot of Spider-Man okay I get it ond so ti'n teimlo oedd eich bach rhy eich bach o gormod o flab yn y bit yna ond oedd o dal yn dwi'n really edrych ymlaen efo'r punch oedd o dal efo'r fatha yr golwg yn efo, yr stori yn efo, yr pwysa o'r stori, a just pob ar ei A-game efo fe gyd. Yeah. Cael yr argraff, okay artists, go wild, do your thing. Yeah. Ac oedd o'n funny, ac oedd o'n drist, ac oedd o'n eto oedd o'n just fatha pwysa yr cyfrifoldeb oedd cael rhaid ar sgwydda pobl ifanc efo'r pwera yma a just fatha trio creu byd sort of unimaginably mawr ac oedd pobl ma'n gorau trio ffigur allan lle oedd nhw'n byw yn hyn I gyd ac oedd yn andros o beth pwerus a be oedd y peth arall o'n I di synnu braidd faint o'r galad oedd yr terfyn Doedd ddim yn gymaint o sioc I fi oherwydd o'n wedi clywed fatha ma hwn... Dim spoilers. Ie, dim yn spoiler, mae jyst yn setio chdi fyny fatha ma hwn yn mwy o part 1 of 2. Ie, o'n I wedi disgwyl hynna. A mae o'n dod allan mis Mawrth, dwi'n meddwl. Okay, right, okay. Wow. O'n I wedi disgwyl bod o'n part 1 of 2, o'n I wedi dallt hynna. Ie, os ni wedi mynd I fewn I Dune yn gwybod hynna, os ni dod allan yn teimlo lot well. Nes i'n joio Dune, a wedyn dwi'n meddwl, what? Wow, Jesus, a dyn nhw'n hynny yn gwybod os maen nhw'n ffilmio'r ail rhan? Ie. Ond, wirioneddol, ti'n mynd disgwyl I nhw gallu... Chyd beth ydi, os ti'n hitio'r marc mor dda tro gynta, yr un peth mae'n ti'n ganed ydi Asgod, neu just dim quite mor dda'r gynta, a maen nhw'n manage neilio yr Asgod, a maen nhw'n cadw Star Wars ag Empire, really. Ia. Oh, well. So, mae hwnna... Sgynna I ddim byd hanner mor... O'n I sam deud, sydyn, just hwnna. Star Trek, Strange New Worlds, ni'n meddwl sa ti deud hwnna. Eich briliant. Ti'n wedi cael uniforms newydd yn hwnna? Na, mae nhw'n fatha'r classic
melyn a glas. Yn y trailer, hwn ydych bod o dillad newydd I gymaru ar trailer yn y series cynt. It's beth yn gwybod. Na, dwi'n mynd edrych yn wahanol I fi. Mae'n edrych bod nhw angen gwario ar y costume department ac o'n i'n mylicio fo. OK. Wel, mae fod i'n edrych yn debyg i'r uniforms o'r gyfres greiddiol. Dyna sy'n ma nhw yn yr series 1, ond yn y trailer yma, maen nhw'n edrych fwy souped up. More flamboyance and tassels. Wel, da. Mae'r episode 2, mae'r courtroom bit lle maen nhw'n tasseled up. Maen nhw'n dress uniform. Dress uniforms. Beth sy'n ffynnu di, mae yna crossover yn dod nes ymlaen efo Star Trek Lower Decks. Sydd yn swnio'n random iawn. Cartoon yw'n ia. Ie. So, mae gen ti Tony Newsom a Jack Quaid. So, mae'n mynd I fod yn Who Framed Roger Rabbit style. Nadi. Dyna bys ar ffordd fys ni'n neud o. Ie. Mae'r actorion go iawn yn y period Strange New Worlds. A wirioneddol dwi wedi gweld 2 golygfa a mae'n un lle mae Spock yn mynd live long and prosper I Boimler a mae o'n edrych fatha bod o just am dechrau crio a mae'n totally in character a mae o'n fatha dwi wirioneddol yn edrych ymlaen hwnna a eto Manson Mount yn edrych yn fucking gorgeous yn efo it's everything from me mae'na swagger iddo fo mae'r gwallt mae'n coginio yr unig ddyn ar y blaned sydd mwy o Silver Fox na Iestyn Lloyd fuck you na Siarad mae nhw wedi gorfod gyrru fo i'r gofod sorry diolch dos am digon o le i'r ddau yn ni da chi'n mynd gallu existio ar yr unig plane of consciousness ond mae Ethan Peck fel Spock yn briliant dwi heb ddal fyny fo'r un ar hyn dwi'n teimlo sy'n gwirioni yn nhw ond dwi'n eisiau subscribe I Mae wirioneddol just Discovery neu fi'n hapus just y ffaith bod nhw'n ôl mae'n neu fi'n really happy love it yes, ti di meddwl am rhywbeth arall cyn I fi wneud fewn? Na, fod Spider-Verse oedd yr un arall oedd o'n ei weld so mae gennau actually gennau couple of YouTube recommendations achos mae'n basically dwi'n byw yn 2005 ar Reddit a YouTube ydi lle dwi'n cael most entertainment fi dyddi yma dwi di bod yn gwachod so mae channel o'r enw Kathleen Illustrates a mae hi yn artist a mae hi'n gweithio I Adobe so mae hwn yn dechrau lawr y route o fel mae Estyn fel okay sounds intriguing ond actually na hwn ydy'r personal channel hi a mae hi just yn mynd I charity shops in America a maen nhw'n brilliant mae hi just yn gwisgo fel basically my main look is clowncore a mae hi'n lovely a mae gen hi mae'n edrych fel King Charles Spaniel a mae gen I tonne o gwell mawr ma a mae just yn mynd I charity shops in America ac yn ffindio dillad hen random a stylio nhw fyny a wedyn ffindio cursed clowncore objects yn y charity shops America a mae mor ffynnu a mae gen I achos nes I ffindio hi trwy gen hi cyfres cyfan o charity shopping in Japan so thrift stores in Japan ydi fel achos ni fel oh god swn I lyfio ni a mae just yn greu mae'n delightful mae unwaith eto just rhoid y mae'n yn y background mae hi'n byw yn y mid-century team yn ganol Ohio just vibes mae just purely vibes achos dwi'n cofio fi'n recomendio Benita Larson fan hyn fel Swedish minimalist dynas dwi di symud ymlaen o Benita Larson dyn diw hi yn vibes fi rhagor dwi'n diolch iddi hi a pob peth oedd hi di wneud o'n i'n swatchod hi ond dwi fel mae minimalism hi it no longer brings me joy it no longer serves me to Benita Larson it's maximalist clowncore Ohio charity shops rwan so Kathleen Illustrates oedd hwnna dwi di subscribe I Substack cynta fi awduras o'r enw Jessica Defino a mae hi'n beauty journalist dwi di siarad efo hi hi nath Meta the Meta Fashion Meta Beauty Week dyna fo hwnna thing o'n i'n fel my brain cannot comprehend what you are sharing right now please tell me later so beauty journalism fel menyw
Mae'n brofiad. Basically, mae beauty journalism di wneud pob peth o perswadio menywod bod siafio coesau a siafio pits chi ydy'r peth i wneud. Am miloedd o flynyddoedd, pits blewog yn ffain, coesau blewog yn ffain, just you do you. Na, mae marketing di dod ymlaen. Mingin. Ti'n mynd cael wneud hynna. Rhyn peth efo gwynebau rwan, mae fel, ti ddim yn iwsio 3 math gwahanol o acid ar gwyneb ti'n mingin. Gwneud hyn. Wan te, nes i, true story, so ni'n troi 20, a nes i just fynd, credu bod angen i fi upio'r game. So nes i fynd all out. Acids, face peels, just stuff na i gyd. Fel rwy'n sydd hefo gwyneb naturiol ffarmwr coch, dyle fod hyn di bod yn flag i fi, just pan neu hynna. So nes i endio fyny, a ni di cael rhyw bloody free chemical peel stuff ma. Ac oedd yn deud moderate strength. Ac o'n i fel, moderate? Ma hwnna'n air. That's a middling gair. That's for pussies. Moderate Just strength. give me. Yeah. So ni fel, na i trio hwn. Readers, it did not go well. A nes i endio fyny yn rhoi skin condition in hun a fel cael infections ar gwyneb fi achos bod fi di ffwcio fyny skin protective barrier fi wrth trio crafu 20 mlynedd o fywyd off gwyneb fi i trio edrych fel salmon mouse i trio edrych fel Korean teenager sef sut maen nhw'n gwerthu stuff i ti maen nhw'n deud you want to have the skin of a glazed donut am dwi'n gweithio fel loads o ferched ifanc sydd yn pwmpio ac yn glazed donuts with the hole in the middle. A wedyn nes i ffindio sgwennu Jessica Defino oedd wedi wneud exactly'r un peth oedd hi di cael fel blynyddoedd o dermatologist yn deithi hi ti angen rhoi loads o steroids ar gwyneb ti mae gen ti tama bach o dermatitis a neth i endio fyny ar ôl fel 5 mlynedd o hyn yn mynd am second opinion ac oedd y dermatologist arall fel wow god no Hey Sioned, mae'na un trick dy'r dermatologist misio chdi wybod amdan. Ti deitha fi, ydy'r un belly fat ydy o? Raki, dŵr a cwsg. Exactly. Paid a deud Paid a smocio. So wedyn oedd hi fel, oh god, so wedyn mae hi ar fel massive crusade i fod yn beauty journalist sydd basically yn deud yn straight at ti, dwi ti ddim angen, mae croen ti yn neud yn gret, okay? Dŵr a cwsg. Dwi ti ddim i fod yn edrych fel glazed donut, okay? Ond glazed donuts, sef wedi edrych fel glazed donuts. So, dwi'n licio i style hi. Mae hi'n eitha controversial achos mae yna loads o bobl sydd hefo actual skin conditions yn dweud be. Wyt ti'n deitha fi jyst i molchi gwyneb fi efo bach o coconut oil a fydd hwnna'n datrys eczema fi. Fi'n cedi bod hwnna'n bach o intentional misreading mae hi'n rhannu profiad hi. Ond mae hi yn deud stuff like super controversial fel mae whole skincare industry out to get you dwi fel dwi kind of ar y vibe yna oedd na podcast dwi'n cofio os nes i rannu fo chi lle Best Things in Sliced Bread di enw fo ar y BBC ac ma nhw'n gweld ydi rhywbeth yn y best thing neu ddim a mae pobl yn gyrru fewn ac un o'n nhw oedd face moisturisers yr hyfen ti'n chi talu cannoedd o bunnau dyfyniad nhw a nath nhw dyfyniad dwi'n gwneud ffocal waniaeth dwi di mynd o iwsio 5 neu 6 peth fi nos i just molchi gwyneb fi efo bach o oil a dwi yn rhoi cream arno, ond falle neud cael hwnna allan. Y rheswm, mae'r rhai'r creams, be oedd yn dweud yn y podcast yma, ydy, yr unig rheswm ti'n rhaid yr cream ymlaen ydy, tywed y rhai bog standard ma, does the job, tywed efo minimal ingredients. E45. Cadw, fatha hwnnw, mae'n cadw'r moisture yn dywynab di'n hirach. Mae'n cloi dywynab di ffwrdd rhag rhyddhau y moisture, a dyna sydd yn cadw fo'n hydrated. Ydych chi'n molchi gwyneb, boys? Ydych chi'n molchi gwyneb fi nos? Na. A da chi ddim yn diodd spot, admittedly, di hormones chi falle ddim yn fluctuatio gymaint ar hormones ni. Dwi'n meddwl yn byd i wneud efo actually molchi. Os ti'n bod yn rola bitter os ti'n bod yn chwysu, fine. Ond, generally, os dwi wedi bod
fod bob amser Be di cinio. skincare regime ti, yes? Dwi'n Silver Fox. generally rhedeg neu mynd i gym neu nofio neu rhywbeth amser cinio. Ac wedyn dwi'n molchi adeg yna, ond dwi'n teimlo Ti'n angen... actively'n prynu, marchnat ar hynny. Dwi'n gwybod beth ydy beauty regime Iestyn ddo. Like, smoothing mae Apple cameras yn neud I gwyneb chdi. VFX work ydy. Smoothing going on. Pai ti hyd yn oed. Mae'r front-facing camera, watch it, mae'r front-facing camera na yn wrong. Dwi efo'r back-facing camera ar iPhone ar y funud. Bach o Vaseline. O'n i'n meddwl, actually, ti ddim yn edrych mor smooth a ti'n edrych. Bach o Vaseline. Dwi wedi newid o'r iMac camera i'r iPhone camera. Oce, dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Dwi'n cofio meddwl, yes, ti'n mynd edrych yn peth. Wel, na fo. Bach o Vaseline ar lens. Mae'na 100% smooth. Na, ond o ran chi, dwi wastad wedi dysgu fel, mae'r rhaid I ti, achos dyn ni admittedly yn gwisgo colir, mae hwnna'n rhywbeth ti yn rhoi dana ti angen molchyn o off. Ti'n ma'n reid ymlaen I chi cynta. Wel, so ti'n gweld chops fi heb ddo fo. But that's a psychological issue. Ti'n angen gweld merched efo colir ymlaen. Mae gen I full on, dwi'n edrych o rwy'n di slapio fi continuously. Mae gen I gwyneb ffarmwr. Dwi'n edrych o ffarmwr efo blood pressure sydd wedi bod yn holio bales drwy dydd, right? Dwi'n edrych o fi wedi marw. Dwi'n edrych o fi wedi marw hanner amser. Bryn. Ti'n strawberry blonde, peachy, citrusy, beauty. Peachy, bun, citrusy. Easy and pale. Be di beauty regime ti est? Dwi'n easy and pale. Dwi'n mouth-watering full ac yn unnoked. Mouth-watering to very well hydrated. So anyway, dwi di subscribe I Substack hi, achos dwi'n teimlo fel, mae'n cwpl o'r rhai eraill, dwi fancy dechrau roi bach o pres bod mis fewn I newsletters rwan, achos dwi'n teimlo gwarth arnyn nhw. Dwi eisiau deud hefyd, nes I watched y ffilm, so ITVX yn streaming service, di hwn ddim yn hysbyseb achos dwi wedi cael free subscription I ITVX, so like dim ads and stuff. The paid version. Do. Ac ti'n gallu gwachod Silence gan Martin Scorsese, sydd yn spectacular. Ond dim ond achos bod I newydd o'r nôl o Japan. Dwi newydd o'r nôl o Japan, a basically mae amdan fel Cristnogion yn trio mynd I Japan, neu Jesuits yn trio mynd allan I fel efengylu yn Japan, a bobl Japan deud rei, mae bob man mae Cristnogaeth wedi mynd, basically wedi cael ei colonisio, da ni'n mynd I actively murdero pob. Wan te, dyna beth sy'n mor odre, ti'n gwachio'r ffilm fel na, a ma na just gymaint o trais, potentially, a sydd na yn London Has Fallen, ond mae o'n cael ei drin hefo gymaint o horror a revulsion o be o ti'n gweld. Mae iaith y ffilm yn deitha ti dyma sut dyles I teimlo dan hwn, lle mae iaith y ffilm yn London Has Fallen yn deud fuck yeah he's a real, he doesn't take any shit, he shows Johnny Terrorist what for, ond hefyd fel tyma ar ôl dod, dwi'n gwybod os nes I sôn pussies in this thing. Lovely, Brent Marbury. Give me my Red Bull and my protein powder. The blood of my 18-year-old son. Yeah, I'm gonna power lift, and then I'm gonna. John Cena bach. Give me my truck. Dwi ddim yn cofio os nes I sôn cynt, ond mi ydw I wedi bod I Japan. Dwi'n gwybod nes I ddeud hynna. Ti di bod I Japan? Dwi'n mynd I gael lot o mileage allan hwnna. Anyway, ac oedd gwachod Silence yn hitio'n galetach eto, achos dwi'n gwybod y Scorsese ffilm, so dwi ddim yn ffilm cynhenid, ond mae amdan y profiad, a mi Scorsese wedi cael ei fagu mewn amgylchedd Catholic iawn, a'r mae o gyd amdan y struggle o ffydd a basically y mwyaf ti'n edrych arno fo o'r tu allan, a dwi yn increasingly o'r tu allan mwy gymaint o death cult ydi Cristionogaeth yn y ffaith bod oedd Cristionogaeth wedi cael ei eni allan o freedom fighters I ddewig oedd basically fel y mwyaf gwael maen nhw'n trin ni, y gorau fydd ein bywyd ni yn y byd sydd I ddod, a fyddwn ni'n, da ni'n mynd I dilyn y boi ma sydd yn freedom fighter I ddewig,
a just rhoi i gyd o'n ffydd ni yn hwn, achos mae bod ni mor shit, well i ni farw, os da ni yn cael yn lladd fel martyrdom ydi o'i gyd, a dwi ti, fel rwy'n sydd wedi cael dy bagu yn y capel yn Gymru, dwi ti'n yn dy'r aspect yna, ti just byth yn cwestiwn, ti byth yn meddwl amdano fel na, ond mwyaf dwi'n edrych ar fel hanes fel yr eglwys gynnar a stwff, ti just fel, mae o'n death, a mae silence yn really fel amlygu y syniad ma, achos oedd Cristnogion Siapaneaidd, os o ti'n Gristion yn yr 17th century yn Japan, oedd o instantly fel, mae rhaid i ti renawnsio hyn, neu mi fydd yr samurai lord lleol yn executio ti a dy deulu di. Unrhyw'n sy'n ffindio, achos da ni eisiau Cristnogaeth ma fagu gwreiddiau yn gwlad ni, cos da ni wedi gweld beth sydd wedi digwydd i'r Philippines. A dyna pam na enw nhw di y Philippines, dim enw cynhenid na Sbeineg, mae'r Cristnogaeth mor grif yn mae'n dweud, maen nhw wedi colli hunaniaeth nhw, a hyn yn y 17th century, da ni'n mynd hyn digwydd i ni, ond yn y ffordd mwyaf brutal, mae'r ffordd brutal maen nhw'n neud, so mae'n hanes y ddwy wlad, mae'n hanes Cristnogaeth, mae Andrew Garfield yn ridiculously terrifying yn efo, mae Adam Driver, ond mae fel, mae o'n skinny Adam Driver sy'n neud o edrych yn fwy brawychus na mae'n arfer edrych. A mi o'n gallu troi on yr egni na. Anyway, so sy'n ni really awgrymu hwnna, ond mae'n dibynnu ba fach o vibes, da chi'n mynd sy'n. Os da chi eisiau rhywbeth mwy ysgafn, ond yr un peth, y ffilm o'r 60au, dwi'n meddwl, o'r enw Hawaii. Mae hwnna amdan yr Cristnogion yn mynd i Hawaii ac yn trio cymryd drosodd o'r Bradorion fel? Ie, so mae gennym nhw traddodiadau yn addoli'r dŵr. A teulu brenhinol. Moana, ie. Wedyn maen nhw'n dod o'i diseases yna a falle ac eisiau adeiladu eglwys a capal a stwff. A wedyn, mae o'n fuck show. Oedd o'n conflicted iawn oedd y teimladau ni'n gwachio do, a ti'n gallu deall, dydy o'n ffilm i bawb, a dwi'n credu bod o hyd yn oed ydy bod yn un o ffilmiau mwy o nedweddiadol ond mae'n really mae'n werth mae'n unwaith eto mae'r vibes a'r ffordd ti'n meddwl amdan o be ydi cred, achos yr holl pwynt o'r silence ydy mae'r Jesuits ma yn mynd trwy ffer, a maen nhw just fel, dwi ddim yn clywed llais Iesu a'r amheuaeth ma, a dwi ddim yn clywed a wedyn pan mae bobl yn quotes clywed Iesu'n siarad fo nhw be ydi hwnna, dy feddwl dy hun ydi hwnna, a lot o ryw amheuaeth, a sut mae ffydd yma yn rhoi fel gobaith ffals i bobl sy'n byw bywydau really caled, ond ydy o'n gobaith ffals? Neu ydy o actually be maen nhw... Be di natur ffydd? Be maen nhw'n cael allaf... oedd o'n... Fel rwy'n sydd ddim yn credu, ond yn teimlo fy hun yn rwy'n ysbrydol, oedd o'n really werth i weld. Anyway, digon o'r trymder yma. Dyn ni'n dod i ddiwedd y show, guys. Dechrau yna ni. Trwmgwsg amdani. Mae hi yn 9:45, sy'n golygu bod fi di troi fewn i pumpkin as 3/4 awr. Rwy'n peth a fy anwyl ferch pan methen ni wylio Harry Styles neithiwr. Hwna'n adorable. The unnamed daughter. Wedi bechod, unrhyw bryd ar ôl 10 o gloch, mae'n lights out. A ti'n mo be? Coleg? Pob peth fel na? Same. Efo fi. O'n i'n methu... unwaith oedd hi'n mynd yn rhy hwyr, oedd hi'n lights out, oedd rhaid mynd i gysgu. Born to be wild until 9 o'clock. Yeah. A wedyn mild. Ac oedd hi wedi goffa cael nap yn ganol. A mae hi'n 8 oed. Be ni lyfio ydy ti? Mae'r... Eich oedd chi? Oedden ni yn Stadiwm y Principality, neu'r... Right. Ie, be bynnag di enw... Millennium Stadium, basically. Oedd eich llawn o bobl yn sgrichian. Absolutely. A mae hi just yn cysgu. Ydy. Ac oedd gen i hi, o'n i wedi cael earplugs. A ti'n ma be ffindies i rheina'n rili ddefnyddiol i fi, achos gan amla dwi'n cael clustia tos, dwi'n mynd i gigs o dda. Fi'n mynd i weld y Strokes yn yr haf. Os chi'n mynd i gigs, mae'n absolutely werth roed earplugs. Mae'r earplugs yn... Diolch yn effeithio'r quality sign, achos mae mor uchel, mae'n dod trwodd. Ti'n ffain. Mae'n stopio fi gael yr
na diwrnod wedyn. Dal gallu clywed am y rest o'ch bywydau chi. Ie. Ti'n ma be? O'n i'n gweld y criw tech fel y criw sain a'r criw goliadau a'r criw cama, a dwi fel in an alternate life swn i'n lyfio'r job na, swn i'n lyfio techio gigs mawr. Dwi'n gwybod beth swn i'n neud, just sortio'r portals allan neu rhywbeth, fel gwasgu bottoms, love it. Reit, hogia, mae'r parti ha ma di mynd, dwi'n cael ei gwni parti ha go iawn ym mis Gorffennaf cos fydd hi'n sgortio, mae'n siŵr. Siŵr o fod. Diolch i chi am ymuno, diolch yn fawr eto i bawb sy'n cefnogi'r sioe, yn rhannu ni, yn rhoi arian i helpu efo'r hosting. Da ni yma, dwi'n gwybod da ni'n neud lot fawr o sioe i chi, da ni'n neud sioe hir i chi, ond da chi jyst yn cael joy o'r hangout. Please, os da chi isio gyrru neges i ni neu rhywbeth fel na, dwi'n gwybod sut mae'n ei hynna. Os da chi isio awgrymu ffilm i ni. O ia, Reddit, ar y subreddit, ar /achlediad. Ffindiwch ein super secret mae fel mystery. Mae fel mystery. Os da chi so mae'na cliw ar y Reddit i'n super secret Discord server ni. I Discord server ni sy'n pwyntio'r Periscope sydd yn mynd i'r Twitch stream sy'n cysylltu hi'n MySpace page ni sydd yn deud i chi lle fan a Jitsi livestream sydd yn deud Jitsi livestream sydd yn pwyntio chi at Tom of MySpace sydd yn gallu deud beth i'n super secret Twitter handles go iawn ni. Love it. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr i chi am rando. Diolch Bryn. Diolch yn fawr Sianed. Diolch Iest. Diolch i pawb. Wel, diolch yn fawr i Iest, achos Iest fydd wedi rhoi y chapter markers wedi rhoi whole shebang na ti gilydd. Diolch yn rando ni, fyddwn ni nôl mis nesa am actual proper super awesome party have honest. Tan y tro nesa, nos da! To me, ABC, easy as 1, 2, 3. All simple as do, re, mi. ABC, 1, 2, 3. Baby, you and me, girl. Get down with LPP. Get down with LPP. Get down with LPP. Come on, let me show you what it's all about. Reading and writing with my teeth. All the branches on the learning tree. But listen without the roots of love, let me tell you, girl. Education ain't complete. Just gonna show you. Listen to me, baby, that's all you gotta do. Oh, ABC.